Na khut kuak muanhuai sung apin hong gum ka Topa Jesu min tawh thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Lungdam hang ei leh. Tuni lam a kaite tawh i siapan a dam lai-in ah vantungah inn khat nei ing mate. Hih leitungah inn nei keng ahi zongin ah vantungah inn khat nei ing ci-in ah a la deih mahmah tua i vekpi in ah dingto uh in ah i sakhawm ding ah tua pen i kipatna lai hi ding hi. I vekpi in ah dingto in ah i siapa le mate Pasian pahtawina in ah hih leitungah inn ka neih loh hangin ah vantungah inn ka nei hi ci-in ah i Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Vantungah inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding. Khatvei ciang ka tung ding. Tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlmah ta hi. Aw, tua ni ciang vanah thaman sang ni. Aw, tua ni ciang vanah thaman sang ni. Khatvei lai vantungah inn khat nei ing, sakhawm lai ni. Vantungah inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding. Tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlmah ta ni. Aw, tua ni ciang vanah thaman sang ni. Aw, van hauhna kei ahi zong. Van hauhna kei ahi zong. A dang bang i gen nawn hiam? A dang bang ka gen nawn hiam? Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih cilcial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw, ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang. Lukhu a kihawm ni ciang. Hih leitung phawk nawn kei ni. Hih leitung phawk nawn huai kei sia guai. Bangzah a nuam zen dia. Amen. Ka lutungte zialzial ding, lei nunna phawk nawn kei ni. Aw, tua ni ciang ka mai ni bang tang ni. Aw, van hauhna kei ahi zong. Van hauhna kei ahi zong, a dang bang ka gen nawn hiam? Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih cilcial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw, ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lametna mi kim in hong theihpih leh ut sing maw? Ka lametna mi kim in hong theihpih leh ut sing maw? Pasian ta ka suahna. Pasian ta ka suahna. Ka Honpa hang kisa thei ing, van mite khat ka hi zo. Aw, tua ni ciang aksi bang ka tang ni. Aw, tua ni ciang aksi bang ka tang ni. Aw, van hauhna kei ahi zong. Van hauhna kei ahi zong, a dang bang ka gen nawn hiam? Pasian tatun khansuahna. Ka Honpa hang kisa thei ing. Vanmite khat ka hi zo. I Topa hangin a vanmite khat hi zo ta hi. Vantung i Topa in ei a inn khat hong bawlkhawmsak hi. Van hauhna kei a hi zo. Van hauhna kei a hi zo. A dang bang ka ngen nawn hiam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. I vekpi-in a tu kik ni. Tuni-in ah i siapa'n hong nuntakpih lai-in ah a la deih mahmah pawlkhat om a, tuate i vekpi-in ah mate sakhawm nuam i hih manin ah tu-in ah a banbanin ah lamakaite'n hong makaih ding a, i siapa la deihte a vekpi-in ah mate sakpih khawm lai ni maw guai. Halleluiah. Tuni-in ah siapa hong nusiatna hangin i dah mahmah hi. Ahi hangin ah siapa hangin ah tuni-in ah khamangthang tampi piangthak lawh a, ama hangin ah vangam hong hawh lawh ding tampi tak om hi. I kipak hi. Ngai mahmah hang mate. In ah siapa i la deihte lakah khat ahi tua Sisan cih la sakhawm ni. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang ei a hong itna. Khatvei lai sakhawm ni. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. pausan a i om zong hong it lailai. Topa it bangin a dang om lo. Topa it bangin a dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luanna, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tuni-in ah i kisap theihpih ding tua sisan lo om lo hi. Ei lei mite khat veivei kiphasak thei hi hang. Bangmah hi lo hi hang. Topa sisan in hong tan kei leh eite bangmah hi lo hi. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Amen. Hi le tuni it mahmah i siapa hong itna, itna lahna in mihing hizah bang ka muh takteh siapa pen Pasian thupha sang ahih lam a thakin ah phawk semsem in, hampha sa ing. Amah bek tham lo in ah a nusiat a zi a ta ahi zongin a sanggam u le nau khempeuh hampha sa ing. In siapa pen ka kithuah khakna sunsun uh khat hong gen nuam ing. A diakin ah Kawl ah Zuma sanginnpi ah sangah crusade i neih lai-in ah kei worship leader tawh ka na kihel a, siapa thugente za-in ngai-in ah tha ka ngah a, Topa itna le Topa i hoihnate a thakin ah siapa tungtawnin ah tampi tak ka nuntakna sungah zakha in ah tua mun bek tham lo in ah mun crusade bawlna sunsun Kawl ah hong bawl theih ni zelnate zong Pangpi Adventist pawlpi ahi zongin ah ka na kihel zel a, tha ngah mahmah hi. Siapa nuntakna i theihsa bangmah in Pasian in nasia takin hong zatsak sa, hong zatsak i siapa ahih mah bangin ah tuni dong ciang mahin tua Pasian in nusia lo ahihnate tu laitakin zong mu thei i hih manin Topa min i phat ngiat hi. Hong nusiat a zi a ta a sanggam u le nau khempeuh Topa in hehnepna kicing hong pia ta hen. Tunin amah a it Pasian, ama dingin a deih mahmah la ahi khentuam nei lo itna, Pasian phatna la hih la tawh, Topa phatna le siapa phawkna in hih la tawh khatvei i vekin i tutsa in mate phatkhawm leng cih Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. I sak kawmin lamalte lungngai in ah Topa hoihna khatvei lungngai khawm ni cih kizawn nuam hang. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, zai lua, ngaihsutna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, zai lua, ngaihsutna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk tham ding, ngaihsutna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Amen. Khentuam a nei lo, khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Tuni-in tua i Topa itna khatvei long ngaikhawm ni. Topa itna in khentuam nei-in a hoih, a pil a siam a hau bek it hileh nang le kei hong ban kha lo ding hi, ute naute. Ahi zongin tua itna Pasian in khentuam nei lo itna Pasian ahi hi. Nisimin eite nek ding dawn ding hong pia Pasian hi a, silh le ten ding hong guan Pasian ahi hi. Tua Pasian tuni-in nang le kei a dingin hoihin a dah, i dah ciangin hong hehnem Pasian ahi hi. Halleluiah. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk dingin pilna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn ken. Lian lua, zai lua, nong itna. Lian lua, zai lua, nong itna hi mai Topa. Khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban Daal Cup tate ading hehnepna kicing Topa'n hisak ta hen. Tuni takin ah, hih bang hun ah mate, siapa tawh hun nunung ah ama hoihsak mate, ama deih late sakhawm thei ding ka hih manin ah, lungdam mahmah ing, angtang mahmah ing. Tua ciangin ah dena Sia Sut Tawng gen mah bangin ah kei zong UMass ah ka kah lai-in ah siapa'n a khatveina khawng hi inteh, tua crusade a bawl lai hi-in ah, tua lai-a pen amah ngiat in ah, mate Pasian hong itna, singlamteh tungah Pasian hong tatkhiatna pen amah ngiat in thei ahih manin ah, ama gen dan pen bangci deih a, ei a tel nai lo, kei bang tua lai khawng tel nai lo e maw, kum tawm lai ka hih ciangin. Ahi zong amah gen ngeungeu ngiat in ah kithei e, bang a kitel ngiat e maw. Tua khat zong hi in cin, tua khit ciangin ah siapa hi a thu a gen ciang a gen theih zel maw, ka phawkna khat dingin ah, Tachileik ah ka om lai-in ah a cih pen maw, tua zong phawk mahmah ning cih zong gen nuam ing. In ah tuni-in ah siapa deih mahmah ahi Khrist hoihna cih tawh i vekpi in ah la sakhawm ding zawn nuam ing ei. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawppih in, amah vang a dik ka sim in ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hinna a hon neisak a, a hon ton ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang ah muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Keimah ah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo, hi zong amah siangtho in a hong pom ta hi. Amen. Amah nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hoihna le sianthona kei a ahi ta. Siapa hong nusiat ni lian in ah Topa thupha ka san ni khat hi in, tua ni Siapa hong nusiat hong kitin in ka muh takteh ka lungdam ni a lang, ka lungdamna zah a lang hi in ka dahna a lang hong hi mawk hi. In Siapa pen khamangthang a vei mahmah, Pasian in hong zatsak mahmah khat ahihna tungtawnin, ama tungtawnin Pasian khamangthang tampi tak a matsak om a, thanem mi tampi a phottoh kik le a tha a ngahsak tampi tak i mu hi. Tua mah bangin ah amah khamangthang vei ahih mah bangin ah amah a it a nusiat eite in zong i Siapa mah bangin ah i nuntakna sungah kha vei in ah Topa na i sepna sungah a mui bunkim dingin ah Siapa i khekhap kei mahmah in zong zui in hanciam ding cih pen ka thungetna le ka hanciamna khat ka lunggulhna ahi hi. Tua ahih manin Siapa deih mahmah ahi, hong puahpha kik in, hong bawlpha kik in Topa. Mihingte kipuahphatna, kibawlphatna pen tawmvei sung bek hi a, ahi zongin Topa in puahpha le tangtawng a kiman ding puahphatna ahi hi. Hih la tawh khatvei Topa phatna, Topa khephung zuatna khatvei nei khawm ni. Sia aw, a beisa hunin nang tawh kithuah khawmin Pasian nak sem khawmin ah ma ka panna sunsunte phawkin ah ngai mahmah ing cih hong gen nuam ing. Ka nunna in Topa ngai-in a dangtak a, sakhi tui luang sialsial lunggulh bangin, damna Pasian deih-in ka kha a dangtak a, hong pi dingin Topa kong lunggulh hi. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia nunthak ka neih theihna, Topa hong puahpha kik in aw. Nang ding ka nuntakna ka hunte zang mah leng, hoihna ka nei lo Topa na sem ding. Ka nuntak zia panin zui ding a om kei zong, nong itna thei ciangin kong zuan hi. Amen. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia nunthak ka neih theihna, in zong kicing zo kei. Salam gamtatna in khalam a zo zel a, puahphat kikna nang kiang kong ngen hi. Hong puahphat kik in Topa, ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia nunthak ka neih theihna, Topa hong puahphat kik in aw. Nang adingin ka hun hoih teng ka zang zongin, kihel khat nei lo Topa na sem ding. Ka nuntak zia panin zuih ding a om kei zong, nong itna thei ciangin kong zuan hi. Hong puahphat kik in Topa, ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia nunthak ka neih theihna, Topa hong puahphat kik in aw, hong puahphat kik in Topa. Hong puahphat kik in Topa, ka nunna nang ngai-in tau den e. Mihing lui nusia nunthak ka neih theihna, Topa hong puahphat kik in aw. Topa hong puahphat kik in aw. Topa hong puahphat kik in aw. Khai le guai, la sa sa leng nuam in ah, i siapa zong i it i ngaihna khang tektek in, bang le bang le i hun bei ta, i hun teng cing toto ahih manin ah, a banin a zom toto hi nin. I siapa la deih tampi lakah a deih phat diak a cihte ngaih thei khum ngaungau mate. It ngai mahmah hi hang, ahi zongin ah, Khristian tapidawte i hih manin bangci hiam cih leh, David kumpipa in ah, a tano a dah mah, a cinat mahmah laitakin ah dah mahmah, antang liangin thu ngen hi ci. Ahi zong i biak Pasian a nuntakna a laksak khit ciangin ah, kisil kisiansuah in ah, biakinn ah pai-in biakna pia in ah, thu ngen in ah, Topa tung lungdam ko hi ci. Ei Khristiante zong i siapa it mahmah, ngai mahmah, bangbang hi ta leh i dah hun teng beisak ta ding. Tu-in ah lungnop, lungdamna tawh, kipakna tawh i biak Pasian le i siapa a muak ding hi ta hang. Amen. Tua khit ciangin ah, hehnepna la sa dingin ah, Siamah Ngaihpi le Sia Bawi na kiginsak in ah, tu-in ah i vekpi a i mapan khop theihna ahi khat hong ni in ah, hehpihna tawh siapa man dawksak inla, i biak Pasian le i siapa i zahtakna in i vekpi in dingto in ah, thum, nih, khat kong cih ciangin ah, Sia aw, hong it hong ngai mahmah ung cih thum vei ci ni maw. Khai le guai, dingto ngeingai ni ei. Three, Thuhuan. Sia aw, hong it hong ngai mahmah ung. Sia aw, hong it hong ngai mahmah ung. Sia aw, hong it hong ngai mahmah ung. Damin tu kik ni le, i biak Pasian a ci mimal khempeuh le a za mimal khempeuh a phazaw thupha hong buaksuk ta hen. Tuna hehnepna la Siamah Ngaihpi le Sia Bawbawi a kizom in a sam hi pah ni. Tua mun pen kei din vangam hi ding a cih Siapa la deih khat tawh Topa min phatna le amah phawkna hih la tawh nei khawm ni. Kammal hoih tak le khum tak tawh hehnepna langsaksak siamah ngaihpi tungah lungdam mahmah hang. Tunah khai lai guai, i thu kawng khat hek dih ni. Khut beng dih ni, happy dih ni guai. Pasian tate cih bang ci diamduam, khut zep lo ding e. Khut zep lo ding, khut beng ding. Thu kawng khat hek ding e guai. Pasian tate cih ciang tunah Sia Bawi sam ni inah, Sia Bawi khit ciang inah mimal siapa phawkna ahi zong inah, kipawlna ai-awh ahi zong, pawlpi ai-awh ahi zong inah, thugenna tomno minit, a sau pen minit 5 ta hong ni inah, tunah zahtakna lianpi tawh Sia Bawi a sam hi ni. Kei zong hih bang hunah siapa hun nunungah kihel kha ka hih manin nakpi takin angtang ing. Kei bel a si, bangci ding hi a, a uap ding ang pai hi inah, ahi zong inah hih teng pen kei a ding inah, kei hih tengah ka kizopna uh ci lehang kuaman thei khol lo ding, ahi zong inah hih pawlpi pen kei a ding inah, ka nu ka pa dan mah ka muan ka suante hi in nopna dahna ah hih tengah a om den hi ing, a tualbawl den hi ing cih masa inah kei le kei kimeisen masa nuam ing inah, hih tengah siama nu, siama Seni tawh hong ding khawm inah langsa khawm nung a, hih tengah an hong koihna ngai ing cih langsa in cih man inah sianu tawh hong ding khawm nung. Ka mihing galdo ding tam, ka leitung galsim ding tam. Nawkin na hak ngei e, guakin ken ka nang ciang. Hong citak zo keng ei, nang nong citak hangin hong pom den zo keng ei, nang nong pom det hangin. Lawkta bang ka tauna, nong kawina ka ngaihna, limva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Siangah hong tutkhawl aw, vanlau Kha Siangtho aw, ka lau kha lai lungmuanna, zuahsian mah nang hang hi e. Tuang lam ka zui lam sau lai, hoikhia thei zel ka hi. Na hehpihna sim lo, masuan ding a maimawh hi. Tangna simkhop tham ding, khut sung bangmah kem keng. Hong maisak zel in aw, zaitha hong guan zel aw. Lawkta bang ka tauna, nong kawina ka ngaihna, limva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Siangah hong tutkhawl aw, vanlau Kha Siangtho aw, ka lau kha lai lungmuanna, Pasian mah nang hang hi e. Ka lungsim aw lunghiang nawn ken, ka laukha aw lungsim nawn ken. Jesu sisan vanglian in hong tuam nelhsa na hi. Lungbang sung ding om lo ci ken, limbel bei cin lunglau nawn ken. Sum bang bek khial kei vaw, wei di sia lo mai ve. Oh, oh, lawkta bang ka tau nai, vekpi sa khawm ni aw. Nong kawina ka ngaihna, mimva bang ka thumna, mimva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Ha, sianga hong tutkhol aw, vanlau Kha Siangtho aw. Ka laukha lai lungmuanna, suahsiat mah nang hang hi e. Lawkta bang, lawkta bang ka tauna, mimva bang, mimva bang ka thumna, nang khim ding ka ngaihna. Sianga hong tutkhol aw, vanlau Kha Siangtho aw. Ka laukha lai lungmuanna, suahsiat mah nang hang hi e. Ka laukha lai lungmuanna, suahsiat mah nang hang hi e. Lungdam, Topa minthanna hi ta hen. Tuna siapa phawkna kipawlna min tawh ahi zongin ah, pawlpi min tawh ahi zongin, mimal mahmah ahi zongin ah, teci pang nuam, a gen nuam om leh minit 3 minit 5 ta hong ni. Hong ding zangzang ua guai om leh. I hunte cing hanhan ei. Siapa phawkna, Tachileik. Tachileik ka om lai. Minit 1 thu hong gen dingin minit 1 langsa ning aw. Ina tuni hiah KLAC aiawh inah themkhat thu hong gen nuam ing. 2015 September kha 12 paninah 26 kikal pen KLAC ah Pastor Thenga i makaihna tawh cialpi nasiatakin kibawl hi, nasiatakin kilawhcing hi. Inah Malaysia hong paicilna hi dingin ka lamen hi, ka theihkhelh kei leh. Inah KLAC te a dingin zong i siapa pen pupi khat ci leng zong kici thei ci ni maw? In nakpi takin a lungdamna ka nei mahmah uh hi. Inah gen ding ci leng gen nuam zong tampi tak om ding, a masa lai zong siate kiangah ka gen nopnak tam hi ven cinah, zalam ciang gen o cinah. Inah siapa pen nakpi takin eng ing, bang hang hiam cih leh leitung na khempeuh zo in inn a ciah liuliau ding hi inah, tua phataka inn a ciah ding hi in, tulaitak ei inn lam zuanin a pai ding bang hi lehang i khut sungah bangmah om lo, bangmah ngiat om lo. I sep teng khempeuh pen mi a dinga na khong kisepsak mate, boss te dinga na khong kisepsak. I credit ngiat ding om lo. Ina ama pen a dim phitphet a, bangci dia a gualzo cih ka ngaihsut ciangin ah, hampha ka eng mahmah hi. Kei zong hun khat ciang ka nuntakna bei ciangin ah hih bang khat ka ut hi. Tua khit ciangin ah, thu khat kong gen nop ciuciau lai-ah Judson le Andrew te pen Pasian in zat tham cingsa a, tuate a pa nasepna le a tate nasep kipat ding a kikawmkal a bridge dan lian ahi dinga siapan a sih hun ding pen Pasian in a vaihawmsak hi ci-in ka ngaihsun hi. Leitung bup phial ei Zomi teng in a hong theihpih in ah, a tate zong tun mi khempeuh hong theihpih in ah, amau le amau hong kipan tawm hileh, hih zah zong mi in thei lo mai kha ding maw? Ahi hang tun a pa vanga mi in hong theihpih in ah, tua bangin a hong kipan to dingin ah, a thugente ka ngaingai a, zan nitak bang nai 4 dong ka ngai a, ka khitui luangin ah, thugente muibun ka sa mahmah hi pen Pasian i zat ding hun hi ta hi ci-in ah, a hun lian hi ci-in ah ka ngaihsun kha hi. Tuate siapa nuntakna ka ngaihsut tak ciang ka lungsim sung suak valval la khat om in ah, i Doctor Zam No, Sian Cin Zam i phuah hi in ah, den mah le kong tun lian le hi ka sumbawm sung receipt panga card hi maw? In kisin khol lo lua cihna hi in ah, tua pen bang hiam cih leh, aman, nidang in hong gen lai in India hiam aw khat ah a va ki-at ngei in ah, natna vei in ah, tua pen nasia mahmah natna vei a, a tamlawhna, a laphuahna hi in ah, leitung a tawmvei ka nun sung in ah, natna vei ing, zin henkol nang lah ing, sun khuasawt in gamhui va bang mau ing, zan ciangin ah ihmu thei keng ci. Ni khat ni ciang kei ka lengto ta ding a, siatna mangpan koi lam nang ngah ding na hiam? Gualzawhna ka khut lamto in nakpi tak ka awng ding a, kei nang bawlsiatna teng nang tung kisuan ding hi ci-in ah, dawimangpa la phuah hi. Ka lei pumpi Satan bawlsiatna hang bang ka thuak zong lungkiatna nei kei ning. Job ah bangin ka gualzawh kik ni ciangin ka Honpa in aw nem tawng sam ning ci. A tawpna ah, a sawt loin ken hong nusia ta ning. Ka Honpa tawh meipak lom tung tuang in ah, leitung aw mangpha ka khut kong lehsan ding a, nung ciangin hih leitung siatnate tawh kimu kik ngei nawn lo dingin cih la hi. In ah, hong sa nuam ing. Hih leitungah tawmvei ka nun sungin om lai vei ing, zin henkol nang lah ing. Sun khua sawt in gamhui va bang mau den ning, zan ciang maimit simaw ngei ken na sang. Ni khat ni ciang kei ka lengto ta ding hi. Siatna mangpa koi lam na ngah zen tam? Gualzawhna ka khut lamto in nakpi tak ka awng ding a, kei nong bawlsiatna teng nang tung hong kisuan ding hi. Ka lei pumpi Satan bawlsiatna hang bang ka thuak zong lungkiatna nei kei ning. Job ah bangin ka gualzawh kik ni ciangin ka Honpa in aw nem tawh hong sam ding. Ni khat ni ciang kei ka lengto ta ding hi. Siatna mangpa koi lam na ngah zen tam? Gualzawhna ka khut lamto ding, nakpi tak ka awng ding a, suan ding hi. A sawt loin ken hong nusia ta ning. Ka Honpa tawh meipak lungtum tuang hi. Leitung ngawh manpha ka khut kong lesan ding a, nung ciangin kik nawn lo dingin. Ni khat ni ciang kei ka lengto ta ding hi. Sianna Mangpa, koi lam na ngah zen tam? Gualzawhna ka khut lamto in, nakpi tak ka om ding a, kei nong bawlsiatna teng tangtung hong kisuan ding hi. Ni khat ni ciang kei ka lengto ta ding hi. Sianna Mangpa, koi lam na ngah zen tam? Gualzawhna ka khut lamto ding, nakpi tak ka om ding a, kei nong bawlsiatna teng tangtung hong kisuan ding hi. Teti pang nuam hiam lai hia guai. Siapa tawh ka kikholhna uh tawm khat gen nuam ing. Tua ka kikholhna uh gen leng sawt lo ding ahih teh maw. Ina la dawng thum ka phuah om ina, tua dawng thum pen music kisam lo. Zomi ka hi hi, Zola ka phuak hi. Amen. Tua hi ina, i siapa pen cidam ding, cidam ding ci-in ah i lamet mahmah hi a, aman zong dam ding hi ing ci-in ah a cih khit a sawt lo in ah hong nusiat vat tak ciangin ah, tua a sih ni ka zak ni pen kei a dingin ah ni suah dan le ni tum dan a kilamdang tawh kibang. Ka lungsim ah na sa mahmah in ah, tua ka phuahna la dawng khat hi in. Tua ciangin ah amah tawh Kawlzang ah Pasian nasepna mapang khawmin ka om un ah, a lawmnu tawh zong amah kithuah in ah tua takah hong pai in thu gen in ah, a thugente zong hoih mahmah in ah, ka omna uh kikhat lo ahih manin ah, i kiphawk nading man kila ni ci-in ah a nupa un man kilakpih hi. Tua ka phuahna khat, dawng khat. Tua ciangin ah, thu a gen nak leh tua hih bangah ka nuntak lai-a ka gen sangin ah, ka nuntakna bei khit ciangin ah muibun zaw lai ding hi. Tua manin kei ka sih leh zong ken phamawhsa keng, ci den kei ahi ve, thu a gen sial in ah. Tua hi in ah tuate a tangtunna ci ni. In ah, tun kei bang deih loh pen a si leng, hih taka om teng khat in zong gal khol lo kha thei mai tak maw. Hi in amah pen mi khempeuh a vei mah bangin mi khempeuh it in ah, Facebook tung khawngah ka muh tak ciangin ah a dahdahna vive, tua vive le lungdam kohna vive ka muh ciangin ah siapa pen a sih hampha sa hi. Topa'n minthanna in tang ta hen. A masa in ah, ka kimuhkhopna uh ah, ka man kizaihna uh ah ka phuah pen, Siansin thu ah senang kawi tawh, Kawpa zingvai na hawmna i gamzangah dawn bang tuahin sinthu deihkhau i sut aw nuam e. Na tong nuam e, na vang ngai ing, cikciang lungah ngilh loh ding aw. Kawpa va bang i tuanna, melmuh dalngo tuiluan no, maimit na suan suan den ding hi ing e. Ka man zaihna maw, ka man uh ka tungah ka cihna hi. Cikmah ciang mangngilh lo ding, tua i man na en en in ah, nang kong phawkna dingin man na en en ning cih hi. Tua ciangin ah, tawng nihna, Sianmang sawlsang tangal liam aw, khan a kian in sinlai zin bang ling ing e, zang ni suah pian in dang tuam bang e. Namcih lunggulh siansin thu phil bang na zek a, sak le khangkai tui bang gawm siam no hi cia, hehnep Sianmang thu hi va cing e. Tua ciang dawng thumna ah, lungmuang sam bang zal hi thiat aw, kulsin nuam a, khapham gawl bang na puk zongin na lelsin thu cikciang al bang mang lo ding hi e. Na pham zongin tongsuah tul lo ding, na lelsin thu khua kim zelin khangsawn tentu bang cing ding a, miza sian tuang lamzuan ding hi e, cih hi. Inah hiah a khiatna na theih kei leh khatvei teng dong leu cin maw. Inah hih zong pen Facebook ah ka ten hi inah, tua takah na en leu cin zong a kician takin kimu thei ding hi. Tua inah Topa sungah a nungta hi a, amah pen tun a thugen a kipan ding hi pansan lai hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih i siapa etteh ni, siapa nungzui ni, siapa mah bangin veina nei-in minam dei ngiat lo hi. Seiniam seisang cih dei ngiat lo. Kuamah dei nei lo inah mi khempeuh tawh kipawl thei Pasian tapa hi. Topa in minthanna in tang ta hen. Hih bang pa nei hi leng kei ut mahmah ing. Hih bang sanggam nei hi leng ut mahmah ing. Kei a dingin khamuanna kician pen hi ding hi. Tua ahih man hih siapa hong nusiatna hangin a zi hi ta leh, a tate hi ta leh, a sanggam, a kuamah peuh pen dah dingin ngaihsun lo zaw hi ing kei bang. Hampha uh sa ing. Amah ei a dingin dah zaw lai kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in i siapa tungtawnin tha la in ah i om tek ding. Sianu bangin a teci panna ah siapa in ah lungdam tawntung un hong ci, thu gen peuh le tua ci, tua mah bangin kei zong ka lungdam hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna in tang ta hen. Kei zong tom khat, a tom khat hong gen ning in ah, upna lamah ci mai ni maw, hing kisa mahmah in ah, ahih hang a si, upna lamah, kha lamah a si ka hih lam pen hong kiphawk kiksak siapa mete, ahih manin ah lungdam mahmah ing. In ah, i samante bang hi leh, kei pen a samat ni mete, a mangthang bang hi leh kei hong, a kha mangthang mat lakah kei khat a kihel hing. Amen. Halleluiah. Vantung i Pa kiang i tun ciangin ah, kei hangin zong amah a thaman om ding cih thei ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Lungdam hi. Kei zong ding lai ning ei guai. Pastor pa pen ko ka khuavengte hi in ah, Dalkhai le Zampi. Dalkhai ah Seven Adventist om masa in ah amau Miangmiah sang na kah masa in ah, buai a ngah takteh ko Upper Myanmar bup tengah gospel pai in ah, a mun dangte gen nawn lo in ah tua Cikha khen ah Biang Manipur tawh gamgi ah ka pai uh tak uh teh India galkapte in ah hong sit in ah Miangmiah na, i neu en hai kei in tua lai Miangmiah pan a te Mangpau thei vet lo. Aman pau sitset thei ko lamdang sa lua ka lai. Ei zong Miangmiah pan a i tate tute pa tampi tak thuat a bang dia Mangpau thei lo tampi a man thei mawk cian lamdang sa. Tua leh lamdang ka sak pen Sia Suan No in Miangmiah pan ang tung taite Mangpau thei sitset. Takte ko hong kiman ding pen suakta in gen gen in ah amau tua khenman ei pa Kawlte in khenman ci-in a taktak a khenman ahi ve. Tua satte pen khenmante huang a ka om uh ciang uh a tua leh Topa in lamdang tak a a thugen pen Kha Siangtho na ompih hi in ah galkapte in hong man nawn lo in India galkapte in mem tak a ko ciah suk in ah ka khua uh ka tun ciangin ah ka pu uh Zampi a, Semede a phuan masa ka pu uh maw, ka pa tawh, ka pa no tawh, ka pu Thang Hin. Tua dam lo i ciang a, tua pan a ko kikhen in ah Pasian nasepna pen ka khiuahna tampi om in tuate a dangte ah Pangpi ah revival bawlpih in ah, den a, Zama nu gen mah bangin ah, ta ci lei a ka om lai ci bekbek gen in ah. Tua leh amah pen etteh tak mahmahna pen bang hiam cih leh, Sia Do Lian zong Facebook ah khai in ah, Kawlgam a piang hi napi India gam ah Pasian in zat cih ta zang hi guai, lamdang ka sak. Tua khit teh koi lai zang lai hiam cih leh USA gam dang leitung level ah min ngai. Adventist te bek hi lo, siate khawng na ngai mawkmawk mate. Sia no ko koi thei ka cih leh hi a lawmte teng bek vua. Seven Day lote siate na pai tengtang. Takte Seven Day lote nangawn in kah ci tak a kap hi vaw, lamdang ka sak. Hih zah a Pasian mizat pen ko ka kithuah khak uh lamdang tak a ka thu muhna khat om hi. Kiniamkhiat in, hong vei ngiat in, den a cih mah nga, minam deidan vet lo. Tak ciang a, gina kei leng zong hong tai se lo in, hong hilh hiathiat in, i pawlpi mite ka gospel pai uh nuam takin ah, ka kithuahna uh leh Pangpi ah effort ka bawlna uh leh, amah i effort bawlna ka ngaih uh. Nung ah hong nutsiat a kipanin ko ka nupa uh a nai la kap hi uh e. A si khit teh pianthak kik zawh uh hi nge ka. I pastor te khat Kawlgam a pastor nasem pen a pension khit teh Aizawl a piangthak ci. A pension khit teh piangthak. Tua bangin ah ama lai-ah ko piangthak napi ung in hong nutsiat ni a, a thugenna ka zak uh teh ka nupa'n Topa'n hong piangthaksak hi. Topa minthanna tang ta hen. I Sia Thenga pen ama lai-ah gospel hong makaih a kipan leh Pangpi ah hong makaih leh tua hong sih khit a hong makaih dan ah kha ka nuntakna suakta uh hi. Ko innkuan in, ko nupa in cih tua hong te tiang pang nuam ngei, lungdam mahmah ei. Amen. Topa'n thupha hong pia semsem ta hen uh. Tuna la tawh helh pak ni guai. Zompiang le Enel Muanpi a kizom in la zahtakna lianpi tawh a sam hi ni. Masa in ah, ko Dalkhaite a dingin ah ka aksipi uh, leitung bup Zomite a dingin aksipi, ko ka kisaktheihpih mahmah uh mi lakah ka angtanpih mahmah uh, ka mai uh hong tangsak mahmah Siapa phawkna in ah Dalkhai khuamin tak in ah tuni tak a hong pai a kuamah khempeuh tungah zong nakpi in ah lungdam ung cih tua lungdam thu hong ko nuam ung. En ah tua kong sak ding la hi leh, pai inla tua mualah khawl ta in, tawldam ta in cih Siapa dingin ah hong sa nuam ing. Tua la hong sa ning. Siapa pen mi nunnem mahmah le mi thupi mahmah hi in ah, ko Dalkhaite a diakdiakin pan ah hong deihsak mahmah, Dalkhaite a dingin ah ka kisaktheihpih mahmah uh le ka angtangpih mahmah uh hi cih tua khat hi. I know your life on earth is trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven shouting, love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gather around to grieve, to grieve. Wish I could see the angel faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. 'Cause son, your work on earth is done, on earth is done. Go to heaven shouting, love for the Father and the Son. Go rest high on that mountain. 'Cause son, your work on earth is done. Go to heaven shouting, love for the Father and the Son. Go to heaven shouting, love for the Father and the Son. Hong pai mimal kim khempeuh hehnemna kinei hong cing Topa'n pia ta hen. Lungdam ei. Tua kei sak ding bel siapa i sermon tung pana Sia Joseph Luai in ah a na ngah hi in ah, Sunday zan Sia Thum Ung in ah hong khak zeza in kei zong khatvei ngai in, tua cianga senpi ding maw senpi lo ding gen nai lo, hi phat zeze. In zingsang cianga ka ngaih ciang man na senpi dia ci-in a senpi mai in ci le sia a senpi ding na hih ni ci-in ah nasep ka pai kawm ka ciah kawm bek ka ngaih hi in. A phuakpa a siapan a na zak le ka phuah khak le hong theihsiam le mate in a aw khawng zong ngah mel lo ka hih cianga in ka ut banga hong phuak dingin. Hi mai ei maw taw. Amah lam nak leh. Ina tua la sungah bang hiam cih leh, siapan vantung nopna pen ken lunggulh masa keng, ka lunggulh masak in bang hiam cih leh, Jesu mel ka muh ding lunggulh pen ing ci mate. In, sa pa ning. Mihoih midik zong ding hong pai hi lo, mawhnei pampai mite zong ding hong pai. Tua in Pasian Tapa Jesu Khrist hi. A lamdang hong itna deidan nei lo. Singlamteh tung itna ciktui hong phul, Jesu pang pan nuntakna tui hong luang. Tua tui a dawn mite dangtak nawn lo. A tawntung tawntungin nungta ding hi. Vantung nopna ken lunggulh masa keng e. Ka lunggulh pen Jesu kong muh hun ding. Mi siangthote meitung nong pi ni ciangin, nong itna khut pawn ka len ding a, ka lungdamna luan khin cin kente. Mipil misiam a hat penpente zong hong tuisuahsak Kha Siangtho nong lawn ciang, hong suaktasak lamzel hong kapsak zel. Kha Siangtho nong om ciang mah nuamsa ing. Thangvan khuapi sungah khan tampi om, no adingin ka bawlkhol ding hong ci. Khatvei ni ciang note kong pi ding hi. Jesu tawh tengkhawm ding kham in nuam a, vantung nopna ken lunggulh masa keng e. Ka lunggulh pen Jesu kong muh hun ding. Mi siangthote meitung nong pi ni ciangin, nong itna khut pawn ka len ding a, ka luan hi in cin kente. Vantung nopna ken lunggulh masa keng ei. Ka lunggulh pen Jesu kong muh hun ding. Mi siangthote meitung nong pi ni ciangin, nong itna khutpawn ka len ding a, ka lungdamna luan hi in cin kente. Ka lungdamna luan hi in cin kente. Hai le guai, khut na beng ziahziah vo la kisak nak le thu kawng khat heng ni aw. Tuna ZSC pawlpi panin ah dahpihna pulakna Sia Cin Ngaih in nei ding a, tua khit tak ciangin ah inntek pan thuzaksakna hi dingin, tua khit tak ciangin ah a huam thungetna, inntek thungetsakna Pastor Suan Khek in neihsak ding hi, tua teng a kizomin sam hi pak ni ei guai. Hunte kingak mahmah hi inteh maw, siamen pan ah hong hih saisai ahih ciangin ah. A masa in ah, i siapa maw, Pastor Theng a hong nusiatna hangin ah, pawlpi min tawh dahpihna ci-in ah, ahih kei leh siatbahna maw, ya, a siapa i sanggamnu ci ni, a sianu ci diam, i sianu ci diam, Siama Sen in ah, hehpihna tawh hong sangsak le maw. Ko zong lungdam mahmah ung ei. Sianu lungdam cih man a gen kei khing maw. Ina siapa i thu maw. A masa in ah, Pastor Theng a cih Malaysia i theih nading a, a kua pat masak hiam maw, ahih kei leh a khangluite in ah phulum phul nading in ah bangci a, leikhan pet ci maw, hih lai-ah siamah Puan Phiu in ah Malaysia hehpihna tawh zahtakna lim tawh ding pak le maw. Lungdam mahmah ei. Pastor Theng a thu i gen ciangin ah a kimangngilh pahpah maw. Siamah nu in ah, siamah Puan Phiu hong sap tak ciang a, a kithei ci ni maw. Ina kei bel, Aizawl ah na thei hi ing maw, sia Pastor Theng a bel. 2007, 2008, 2010. Ama sermon te ngai in ah, tampi tak ka theihna tam mahmah maw. Hi in ah, tuni in ah leitung Zo, leitung bup a om SDA Zomite in ah i theihna a hang khat in ah, siamah Puan Phiu hang hi in ah, a nih in ah, KLAC te kiangah thu ngen masa maw. Tua tak ciangin ah ZAC a nih vei ngen in ah, tua hang in ah zong, Malaysia a diakdiak ah ZAC ten a theih nak leh leitung kizel pian maw, i la siam tampi takte maw, tua zong mi theih khak loh ci ni maw. Hih lai-ah Siamah Vung Ngaih te khawng zong maw, tampi tak mi theihna zong Kuh Pawl te sam masa cih dan hi na maw. Na tampi tak om lai na gen nawn mah mai ni maw. Ina, tuni in ah hih lai-ah maw, ZAC pawlpi in ah siapa hong nusiatna hang in ah maw. Pastor Theng a hong nusiatna hangin dah mahmahna thu pulakna maw. Dear Pastor Theng a, Topa maipha zongkhawm dingin 2015 kum September kha 28 panin October ni 3 ni, ni 3 le 2027 February 2017 February ni 4 pan ah ni 11 ni vei ko ZAC a dingin khaici nong tuh manin ko ZAC in kong thei uh a, Topa a um a muang taktak le Topa gam zai nading na hu bei dongin na nasepnate hangin kong phawk mahmah uh hi. Mailamah zong kithuahkhawm dingin geelna le lametna tampi ka nei uh a, himah taleh 2026 March kha ni 12 ni-in nong nusiatna thu ka zak uh ciangin ka lametna teng uh a bei hong suang mawk hi. Ahi zongin nang na hileh na hu tawp dong Topa na a sem, Topa salpha na hihna tel ka hih manun ka lung uh a muang a, ka kha uh a muang mahmah hi. Hebru a lian 13 a neu 7. Note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un, a cih mah bangin ko ZAC in zong nong nusiat thuman phate hangin Topa lamah hat semsemna le na khekhap kong zuihzawh nadingun ka na hanciam mahmah ding uh hi. Nong nusiatna hangin ko ZAC pawlpi in zong ka dah mahmah uh hi. Hih lai-ah sai thu teng ci ni maw? Elder Cin Ngaih Thang, lai-at Thang Lian Khup, Assistant Pastor, Pastor Thu Mung maw? Hi na tua teng hi, lungdam mahmah ing ei. Kei kong gen ding tua teng hi na, hih lai pen Pastor Thenga i dahpihna ahih manin ah, hehpihna tawh a sanggamnu mah maw, Siamah Sen in ah nong sansak nadingin ah hong thum ing ei. Lungdam mahmah ei. Tuni in ah ka u hun nunung ah pen lamet loh mate biakinn dim taka nung pai manin ka lungdam lua in ah, ka u in thei leh bangzah taka lungdam ding hiam mate, i biakinn dim in ah naunen cih bang om vet lo, picing vive hi na, in banga nung pai khop uh ciang ka lungdam lua in ah, na sup na bai teng, na teng khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Ei tuni in ah ka gen nop tam lua ahih cianga, a hiang i hun la tom in ah, 11 ah amau kipan leh i hun tom ahih ciang tom thei penpen in hong gen sawm ning maw. A masa pen in ah ka lungdam thu ka gen nop pen, ko bek i dah hi lo, ko a sanggam, a u le naute bek dah hi lo in ah, ka u hong nusiatna pen Zomi bup khempeuh, Mizo khempeuh ci ni, amah a thei khempeuh in dah in ah, hong dahpih in ah kihehnem di tuan zong om kha ngei ci ka hi ve. Mi in ah hehnepna lai vive hong khak in ah, ken bel hong hehnem kei un, i vekin ah i dah hi, ko innkuan bek, ko unau bek a dah hi lo in ah, Zomi bup a dah hi hang ci in ah ken zong na dawng zel e maw. Tua ciangin ah ka u banga hong nat a kipat a pen fundraising hong donsakte khempeuh mate, Siamah Man Thua le Masute tungah zong lungdam lua in ah, a tua tungtawn a Malaysia ah zong huhna tampi tak ngah e maw, Siamah Lili mahmah in zong hoihtak hong dinsak lai le uh ting, Siamah Lili zong maw, ka lungdamna pen amah mah in na khon kei e maw, KLAC khawng ah hi ta leh, tampi tak ngah in ah, ko pawlpi pan hi ta leh huhna tampi tak ngah, ka upmawh loh pipi, ka theih loh ten zong huh e maw, hih Malaysia mahmah pan zong ka lung uh dam in ah ko pawlpi ten zong numei min, pawlpi min cih danin mate nong huhnate uh ka u kiangah ka gen tak ciang ka u a lungdam lua in ah, Malaysia ah zong ka dam a leng pai ning in lungdam ko ning, pawlpi mi Zomi hong huh khempeuh banga hong it tam lua, ka lungdam lua ahih manin ah, Malaysia zong hong pai ning a cih hi, tua dan a ka kivaikhak uh hi in ah, tua ciangin ah ka u hih banga hong nat, hong nawh gen samsam ning maw. Hong nat tak ciangin ah ko zong, ko unau teng pen zan sim in ah, nai 9 nai 10 a pen video call nei den in ah, ka u ten pen bang le bang leng ciah mai un maw, US a pen i tanau, i sanggam taktak kuamah om lo ahih manin ah hong ciah un maw, no bek tua tengah haksa lo ding ci kei ka u ten ci in ah, ka u in pen hi lo hi, Pasian na ka sepna peuhpeuh ah ka sih leh zong ka pawlpi mite in ah thupi taka hong vui ding uh hi, lunghimawh kei un ci in ah, amah pen ciah ut vet lo e maw. Tua a cih mah bangin ah amah pen tu in ah Tulsa pawlpi Zomi bup khempeuh in ah hong veipih in ah, thupi taka hong vuisak ding cih ka ngaihsut ciangin ah, ama kammalte tangtung mahmah hi cih pen maw, hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni ka lungdam koh nop pen, tuni a i tui dawn khempeuh pen Siamah Puanphiu maw, ka tunu uh, aman hong sik hi in ah, tua zong lungdam mahmah. Tua ciangin ah den a Sia Cin Ngaih in zong gen in ah, ka u in pen Siamah Puanphiu pen amah Khampat a sem ngei ahih ciang sang naupang hi in ah, amau a kihoho tak ciangin ah Malaysia hong pai nuam ing a cih ciang a, Siamah Puanphiu in zong a sum a bai, a supna, sum le pai tampi tak bei in ah na na sam maw. A na sam tak ciangin ah KLAC ah hun bawl in ah, tua hun a bawl tak ciangin ah, tua lai-a Zopau tawh gen thei nai lo in ah, hiah siapa in ah sakapian hong sepsak in ah, aman sakapian a sep ciangah amah pen ni thum ciangah aw hut ta. A aw hut ta ahih ciangah ka u bel a aw siang siuseu lai. Tua ciangah u nang Zopau zong pau thei hi lo maw, hong kisin ve, haksa vet lo ding ci in ah ko nupa in tua dan ka ci uh ciang hi mah ei, hanciam leng siam mah ning ci. Tua pan a i Zopau tawh hong kipan ahi ve, KLAC biakinn pan maw. Tua pan a a paisuak. Tua pan a a paisuak in ah Zomi ten a theihna uh zong pen KLAC biakinn sung panin ah Zopau tawh, Zomi pau tawh thugen a kipatna hi cih pen maw, mi khempeuh theih ah gen nuam ing. Tua ciangin ah ka u pen bang a, amah pen mi lungleng thei mahmah, mi ngaih cih taka ngai, a nuntak a tomna ding hang maw thei lo, pawlpi mite khawng effort a bawlna khempeuh kei sang zong tel zaw ni uh cin, a paina khempeuh ah pen pawlpi mite ngaih cih taka ngai in ah effort bang man le pen amah a lungzuang thei lua e, lungzuang lua in ah phone set kei ka lungzuang lua, ngai lua ing ei pawlpi mite ci in aman pen phone set tangtang in ah mi ngai mahmah in ah, tua dan a om in ah amah pen mi ngaih loh nei lo ci mai ni, naupang, ulian a neu, na khat, mi ngaih loh nei lo ci ni maw. Tua ciang kei tawh ka kithuahna tawm khat hong gen pak leng, kei pen amah a piat hun ka u pen bang a, a piat mahmah hun bel tua za tam phawk lo maw. Phawk kha lo amah ko kikhai pian ka hih ciang vua. Lai pen ka nute na gen kik uh ciang amah pen a lungsim hat in ah lai zong sim ngei mel lo. Ka u, ko unau pen giat pha in ah, ka gen dih ciang tam lua ahih ciang a ka hun la, na khat ahih ciang ko unau giat pha in ah, ko pen ko omna uh maw? Kua pha in ah, kua pha in ah, ka omna uh khat zong kibang vet lo. Ka u, a u pen pen Khuangpha hi in ah, amah nung nusia ta, tua ciang a nihna pen Champhai ah maw, ka u pasal a u pen pen Champhai ah, tua ciang a nihna pen Aizawl ah, tua ciang a thumna pen, a lina pen ka u Thleng ah hi pah maw, tua ciang a ngana pen Darkhai ah ka u Nemi om lai in ah, tua ciangin ah a gukna hi leh ka u Liani Australia ah, a sagihna ka u Mawi Hnahlan ah, kei a giatna ka nau, a kuana ka naupa bel Spice ah maw, tua dan hi in ah, bang a amah a sangkah lai-a pen laipi laih ciang lai sim ngei lo. Ka u Nemi tawh pen amah a tan kibang, ama nuai-a ka sanggamnu maw. Tawh kibang in ah ka nuten na u Nemi in lai simsim in, aman sim lo in tua pan thei in ah laiphi le a khatna ngah zel ci. Amah lai sim ngei lo, tua dan a a piat tawm khat a piat lai maw. Tua dan a om in ah amah a lungsim hat mahmah, a hang lai sim ngei vet lo. Ina ka u a numei pen a gei a lai simsim ina laivuan di ciang bek ai ve tua sim zong pen laivuan vuan lai simsim in tua a sim pen ka u nu sim pen a man tua na thei in laiphi na phi le khat na ngah cih dan ka nute nung gen ngei cianga tua dana om ina, tua cianga miangmiang ka khit ciangina i kei zong tawmcik khampata zui e ka neu lai maw amah ung ciah to ina khampata zui to ina tua dana khampat sanga zong pen khampat sang zong pen amah nasep cianga i Pasian in nasem ci maw kumpite in a sang uh hek e, hek in buaina khat om in ka un pen na salua in a la phuak ina, an soi van dum pawl piah catuan ram, tun ken mangngilh ta e, siamah Puan Phiun zong na mangngilh ta, tua hi kei le sa dik a ci uh ina, amau pen a vek vua sa in a khitui khawng uh luang in tua dana om e maw khampat a zong ngaih cih taka kinga in tua cianga tonsim a, amah zong sawt sem lo ina tonsim a va sem ina, tonsim a a sep tak, a sep cianga kei zong zin e, ka u lian i tawh zin ina amah pen zing paipih ina, zing paipih ina, na deih, na deih penpen, na deih tete lo ung leisak ning ung cin. Ken pen ka u a hau mahmah disa ina, ka deih deih hi hi cin, aman ung leisak mang e. A tua lai ei la naupang i ciang a hau mahmah disa, tua ka ngaihsut kik ciang a khasum tawm mahmah ding. Aw, a unaute hi zah a ung it ina bangmah i neih loh tawh amah pen ken a hau mahmah dina sa in ka deih deih na lei tu ci ka ngaihsut cianga ka u, a sanggamte diam a te bangmah it nei lo. A neih zah sanga val zaw ung pe nuam khat ahih lam pen phawk semsem ina, tua cianga ko unau group a kigelh in ka nau Spicer pa bangin pen gengen in zani bang kapkap ina, gengen in ka u a thudik dan kei hoih taka ka om loh zong thu ung hi, ung tai ngei vet lo ina, aw nem tak tawng ho cin gengen ina zani bang ko ihmu vet lo, tua dan ka gengen laitak body view cina nai li pana, ama luang en leuleu in za tuzan bang ihmu vet lo tua dana om ina ngaih cih taka ka it mahmah laitakin hi dana ung nusiat tak ciangin a na sa ina tua cianga ka u a thupitna ka sak pen ta nih bek a neih hangina, effort khawng bawl le a tate tonpih ngiat ina mi hih drugs ngolvei le dawi lut cihte tuate pen a tate muh didei e, a pianthak mi pianthakna pen a taten mu ngiat le dei a neu tunga kipan pen effort bawl le innkuana pai ngiat ina tua teng pen a taten mu toto ina amau zong a pa thugenna pan khitui luang keuhkeuh a amau ki-ap thei ve a neu lai vua maw. Tua pen ken zong etteh taksa ina ka u pen, a khualzit ciang zong pen a tonpih loh sunsun ciang zong pen, a ngaih diu pen a man Pasian thu, tangthu khawng gen in, khumsak e maw. A pa om loh hanga a man tangthu, amau tua dana tangthu na ngai ngai cih dan hi ina amau pen, dawivei nungak zong buaipih in tua a buaipih lai bang ka u in pen Zopau tawh hua i US a zong zing gen nai, a gen nai loh tam lua e maw. Na ngaih nop uh le Mizo pau tawh YouTube a tam mahmah maw, dawi lut te khawng hi ta leh. Tua ciangin a thupi ka sak leuleu na pen, Aizawl a sep lai bang pen ama team nei e. Hih effort a bawl ciangin a team la siam teng cih dan maw, nei ina tua pen zan pen mi lup khit dikdek ciangin a hih zukham le drugs le i a kizuakte pen amau zong ngiate, amau team tengin maw, zong ina tua dana gupkhiatna thu genpih in a pianthak ciang ama team a tua dana kizuisak zel e, kizuisak zel ina tua ciang a pianthak uh cianga ama team a om in tua teng zong pen Spicer a i ung kilumlet ina Spicer sang kain tun zong pen pastor Aizawl lama zong tam mahmah ama na khat tung pana a piangthak maw. Tua dan khawng zong tam mahmah in tua ciangin a amah pen a omna peuhpeuh ah thungetna buk nei ngiat ina khan khat pen ama thungetna buk a bawl ngiat ina a ut ut banga lut lo uh. Thu a nget di ciang tua ciang mi haksate di cih dan maw, mi dam lo dawi lut cihte di a ngetsak diu ciang beka a lut ai ve. Tua hi ina i nunga zong pen ka u a birthday lai ka u rualin ka u in ung genna i ka na u ruali pen hehpih huai lua. I ka khana pai in ka puan teng en in kapkap. Amah la gawng lua ta i cia a puante khat zong silh thei nawn lo. A khana lut ina a ka puante en in kap zel. Ka thungetna khana pai in kap. Ai, a paipaina kap ken bel, ka theih di, ka thei lo di sa in ken bel thei ina kei theihna a kap vet lo a om in ai hang amah kap, kap hi ven na u hehpih huai luang cin tua dan khawng ngen ciang ka lungsim un a lua ko la a pai thei om lo cih dan hi na mate ka u thupitna pen tampi tak, tampi tak om in, om ina mate, koikoi ah a om zongin a tuna a YouTube a mate nung City Crusade a bawl bang pen Topa na i hun pha pia hi cing tua i nungma a cinat a theih ma a pen mate City Crusade bawlin tua tengah i doctrine hi tel a vek siksak a online banga YouTube a om e maw. Tua dante zong na ngaih nop uh le na ngai unla Mizo tawh a genna zong tampi tak om hi cih pen ung zasak nuam ing. Tua ciangin ah amah pen effort khawng bawl le kha in na sem lo a sak a le amah pen effort a bawl limlim cianga thungetna khan bekbek a om. Banga i kha in na sep loh ciang a teamte pen no antang lo, antanga i thunget kul hi. Kha in na sem lo, kuamah kikhel lo, ei kisam cina. Aizawl a crusade a bawl lai uh bang pen banga dawi lut bang pen amau ni sagih gih bang antanga thu ngen inah, nidanga gen ciang ka u rual i zong gim cih taka gim. Inah tua dan khawng ka ngaihsut ciang inah amah pen a kipia ngiat a nasepna khat peuhpeuh ah pen a citak ngiat hi inah, kei bang etteh taksa mahmah in a sih. Aw, ko unau kigen zel inah, i u pen a bang hang a sih cianga phat pan i hia, a dam lai-a i phat dih ven mate ci ci inah group ah gen gen inah, i mihingte pen i sih ciang beka i hoihna a kigen kha zel e maw. Tuni inah ka u hoihna pen ka gen di tam mahmah inah, aw, hoih a PhD a sin lai bang pen amau haksa lua inah, a sponsor in pen tawm a sin di kipan a, a sponsor in khawl san ahih ciang tua lai-ah khawl din khawl inah, Boihte i a kepna uh tawh amah pen zan ihmu melmel loin tua dana PhD a sin sung zong pen lunggim tak le thabei taka sin inah mi sang zong PhD man masa lai maw, a sin hun pen tam vet lo cih dan hi inah, Pasian in ompih ngiat inah amah pen Pasian muang ngiat inah om ahih man inah tuni inah ka gen nop bel tam inah i hun tawm ta lua ahih cianga ka lawmpan la a dang a gen nop om ahih ciang innkuan, ama tangthu lam maw. Ama gensak phot in ka phawk a om le laksak zel. Tua le innteknu hong laksak ma inah hong gen samsam ning aw le. Lungdam hang ei mate, siapa pen ko innkuan a ding bek hi lo inah, ZAC a ding, KLAC a ding, Malaysia Zomi a ding, leitung bup Zomi a ding, Mizo ah mate, Mizo ah zong a sermon le a sepna tampi tak om inah tua khit ciang inah Zomi ah cih dan inah amah pen ei Mizo le Zomite a ding inah leidawh hoih mahmah hi ci maw, tua hong gen masa nuam ing. Tuni inah hong pai a zahtak huai hi a, Pasian nasem a tuamtuamte zong inah, ei pawlpi pan ahi zong inah, pawlpi lo pan ahi zong inah mate, mun tuamtuam pan inah siapa a itte, hih bang inah nong pai theih uh a, live pan inah nong et man inah lungdam hang. Inah a masa pen kong pat nop inah bang hiam cih leh siapa i min PL Thlenga mate, Thlenga a cih guai a tanthuat man takah a gen thei teng khut lam sin vua le bangzah i om dia. Tam het lo ding mate. A man zong gen ngei a ve mate. Pawlkhat inah Telenga hong ci inah, pawlkhat inah Kalenga hong ci ci se ve maw. Inah PL Thlenga hi inah, ama i min a full name pen Pang Lian Thlenga maw, Pang Lian Thlenga. Pang a cih ciang inah tumpang, tumpang pen bang hiam cih leh zangsial. Nidang lai-a zangsial a golpi maw. Inah a min phuahna pen kei bang ka theih, ko bapi pana, hiah ka sungnu bang pen bapi pana ahi ve. Tuate ka sungpa zong pen a neu lai-a bapi pana Dalkhai-a a tai hi inah. Inah a phuahna uh pen bang hiam cih leh ko ka neu lai vua thei lai e, amau hausate hi inah ka sungnute pen. Tua hi inah zangsial lu pen om inah nak gol lua kisa hi, a langkhat le a langkhat a ki pen hi dana kizom dekdek le a golpi khat e. Naupangte zong a khang a khang a kizutna a mam pilpel kei e mate. Tua hi inah Pu Lam Khai inah mundanga a tai, tua a pem cianga a man pua e maw, inah ko thei banah tua pen zangsial lianpi, zangsial a golpi inah a tutna maw, Pang Lian Thlenga cih pen tutna ci maw. Inah a min tawi zo ka sak pen ka lungsima om pen bang hiam cih leh, khamangthang tampi Pasian kiangah a man tunpih ding hi maw. Topa'n minthanna ngah ta hen. Inah amah pen Topa inah thupha pia inah a it a ngai a tam laitak mah inah, hih bang inah Topa in la a, Khatvei ciangin ah Mosi ka phawk a, Mosi zong a mitcim silsel a thahat mahmah laitakin ah Topa in ah hun ta ci a. Ahi hangin ah siapa zong tua bang lian mah dam ding, Malaysia zong hi takate kiangah teci pang ding cih ciang dongin ah gen ngei in ah. Ahi hangin ah tuni-in ah ama tha a laih ding tapa nih zong Topa in pia ahih manin ah maw, Topa in ah na khempeuh pen a hoih zaw in ah geel hi in zong ka lamen hi maw. Tua ciangin ah Malaysia hong pai lai zong i phawk hi mah hi in ah zong kingai tek a kua a cih hi peuhmah lo, amah hong pai a le pen ei pawlpi teng, Seven Day teng bek tham lo a tuamtuamte zong kigawm khawm in ah zang thei maw. In ah hong pai lai a Timothy neu lai in ah bang ci hiam cih leh a nu kiangah, "Nu, bang hangin ah ka pu in ah ute naute ci den a hiam?" ci se ve maw. A sermon na ute naute a ci i phawk lai in ah phawk huai mahmah ve maw. In ah siapa pen a ithuai mahmah hi a, kei a ding bang pen siapa i zi siamah Ruali pen ka pute uh hi in ah amau Calthlengte maw, Calthlengte hi in ah Tedim a ka pu Panemte maw, Panemte tawh amau inn a kiluah pha ci mai ni, a kinai mahmah lai ve maw. In ah ka sungpa bek tham lo in ah kiteng kei leu zong ka pute ding ahi ve maw. In ah tuni-in ah a thu tomno khat hi hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah lawmnu'n behlap nop a nei a le mate den a i cih dan in ah hong hih samsam ning aw le. Kei le siapa i thu tomno khat hong gen ning in ah, amah pen a pianna mun pen Darkhai khua mate, i theih mah bangin ah February 15, 1965 in ah Pu Calkapa le Pi Darrothluaite sung panin ah hong piang in ah maw, unau pianpih kua lak panin ah a lina hi ci. In ah a unaute hong sim ning in ah, khatna pen Pi Hmangaihthang hi ci in ah Khuangpha om in ah tu-in ah hong nusia ta a. Tua khit ciangin ah a nihna pen Pu Vanlalvuana ci in ah pasal a zi Pi Lalnemi hi in ah tu laitakin ah Champhai ah om uh hi. Tua khit ciangin ah a thumna pen Pi Ngenhnuni hi in ah a pasal pen Pu Bawitluanga hi in ah tu laitakin ah Aizawl ah om uh. Tua khit ciangin ah siapa maw, siapa Pastor Thlenga hi in ah a zi pen Pi Vanlalruali maw, siamah Ruali hi. Tua khit ciangin ah a banah ama nuai-ah Pi Lalthannemi hi in ah a pasal pen Pu Ngulsianmung hi in ah amau Darkhai ah om hi. Tua khit ciangin ah Pi Changlian Kapi hi in ah a pasal pen Pu Thangdeihcin, tu laitakin ah Australia om in ah. Tua khit ciangin ah a banah Pi Lalrimawi hi in ah a pasal pen Pu Biaknema, a pasal in hong nusia khin in ah amau pen Nahlan ah om. Tua khit ciangin ah a banah Pi Siamah Seni maw, ama min pi taktak pen Phairo Liri hi in ah. Tua ciangin ah a pasal pen keimah maw, Pastor Daniel hi in ah. Tua khit ciangin ah a neu pen uh Pu Vanlalzoma ci in ah Vala, mate Son Vala a ci pen hi in ah, a zi pen Pi Mary Elangbam ci in ah amau pen Spicer Memorial College ah maw, tua takah sangsia sem in ah om laitak uh hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a zi le a tate, siapa pen den a i cih mah bangin ah Khampat panin ah Mizo gamah hong paito in ah Pasian nasem dingin ah, tua takah siamah nu Pi Vanlalruali tawh maw, 1992 November ni 6 ni in ah Champhai khua ah siangtho kitenna tawh pumkhat hong suak uh a, Pasian in ah thupha pia in ah a tate Jackson Lalrongbawla Chakchhuak le Andrews Lalfakoma Chakchhuak maw, tapa nih nei hi ci maw, tua hong gen nuam ing. A tangthu tomno ah Pastor Thlenga pen kum 8 a phak in ah pianthakna ngah in ah, himah le tangvalno gitloh hun khat om in ah, mate lam tawm pial kha in ah, tua tak panin ah Topa i sapna gelsakna tawh a ni i tapa Vanlaltuala tawh maw, Myaungmya Adventist Seminary ah sang va kah in ah tonpih uh hi ci. Tua panin ah a thakin Pasian in lawnkikna ngahsak in ah Sabbath thuman hong theih ciangin ah Seventh Day Adventist pawlpi sungah tui hong kiphum hi. A pianthak ni a kipan a sih dongin Pasian na sem hi. Pasian nasepna a kipatna mun pen Upper Myanmar, Tamu District, Khampat khua hi a, kum khat sung pawlpi sang siapi le pawlpi kem pastor hong sem kop a, tua panin Pasian sapna ngah in Mizoram a pai hi. Pasian nasepna mate tua mun tuamtuamte hong gen pak ni in ah, 1989 panin ah 1990 pen Khampat Myanmar hi in ah church pastor le principal sem in ah, tua khit ciangin ah 1990 panin ah 92 Champhai ah maw, Mizo gam ah hi in ah evangelist in ah om hi. Tua khit ciangin ah 1992 panin ah 93 ah Khuaruhlian a kici mate tua khua ah evangelist in ah om a, 1993 panin ah 98 dong Pune Spicer Memorial College ah tua takah sang zom kik in ah, tua Spicer ah sang a kah sungin ah amah in ah degree thum ngah hi. Tuate pen bang hiam cih leh BLA Religion, MA Religion le MA Political Science, hih degree thum hong man hi. 1998 panin ah 2000 sung pen Suangpuilawn ah evangelist in ah hong om a, kum 2000 panin ah 2005 sung pen Saiha ah hong om in ah, Saiha a sep sungin ah pastor ordain ngah hi. Tua khit ciangin ah Saiha Adventist High School Academy School ci in ah maw, Adventist Academy School ci in ah aman tua pankhia in ah, tu laitak bang pen a min hoih mahmah, sang naupang bang 300 val maw, sang hoih mahmah khat hi ci. 2005 panin ah 2006 Republic pawlpi ah hi in ah, tua takah circle leader hi in ah, tua khit ciangin ah 2006 panin ah 2008 pen Seven Day tlang ah Aizawl ah Mizo Conference Evangelist ci in ah, amah pen mun tuamtuam ah conference i sawlna tawh mun tuamtuam ah pai in ah revival camping meeting khawng bawl kawikawi in ah, den a i gen mah bangin ah team khawng nei in ah mate tua bangin ah hong sem hi. 2008 panin ah 2009 pen Tripura ah circle leader in ah om a, tu nung ah, zanhal mah a sianu gen mah bangin ah Tripura pen mun haksa hi in ah, tui bang pen siang lo hi, siktui ek ko bang summer ministry amau sep laitak a va pai in ah tui pen siang lo e maw, a hiang a inn gei a tui ama i tawhkhiat ngiat om ai ve maw, Topa in ah a hilh. Tua bang pen tui siang ciu sinsen in ah tua a teci panna khawng zong om e maw, nidang ciang zong zazel ni in ah tua takah kum 2 sung va om in ah, 2009 panin ah 2011 sung pen Lunglei ah circle leader in ah om hi. 2011 panin ah 2012 Mizo Conference Headquarter ah Youth Director le Publishing Director ci in ah tua sem in ah, tua khit ciangin ah 2012 panin ah 2016 maw, kum 4, kum 5 sung suak ve maw. Tua sungin ah Adventist International Institute of Advanced Studies mate, IAS i ci ah, tua takah PhD va sin in ah, Systematic Theology tawh sang PhD hong man hi. 2016 panin ah 2022 pen Spicer Adventist University ah maw, Spicer College a hiang in ah tua hun in ah university ngah in ah, tua takah Theology Department ah professor in ah kum 5 sung sem hi. 2022 panin ah 2026 ah pen Tulsa, Oklahoma, USA mate, tu laitak a church pastor a sepna Tulsa Zomi Seventh Day Adventist Church tungtawn in ah Pasian sapna ngah in ah a nuntakna hu a tawp dong in ah Pasian le pawlpi ading citak takin ah phatuam ngai takin ah sem hi ci maw. Thukhupna ah Pastor P.L. Thlenga in Pasian na a sep pen kum 37 pha a maw. Pasian in amah zangin na lamdang tampi sem hi. Dawi gilo buaisakte zong in ah, zatui zanga zongsangte le damlo tampite in ah damna ngah hi. Tripura a sep sungin tui siangtho om lohna mun ah tui siangtho mahmah Topa in pia hi. Hih teng khempeuh sanga na lamdang a lianzaw ama tungtawna Pasian in a sep pen Khazih tungtawna mawhna pan kisikkikna mate, mi tampi tak a tua aman a sepkhiatnate le maw kipuahphatna ngahkiknate ahi hi. Pastor P.L. Thlenga nuntakna sung panin Pasian bek mah pahtawi-in om tawntung ta hen. Amen. Lungdam hang mate, hih pen a tangthu tomno hi in ah, khat ka behlap nop bang om hiam cih leh, nunga an nat a kitheih khit ciangin ah, a tate zong Pasian in a sawl ai diam, Pastor Thlenga scholarship pen tua bawl ding ci e maw. Tua pen hong sawm in ah, tuate ko a dang teng zong hong sam in ah genkhawm. Lungsim ah bangmah la gen ngam lo, ahi hanga Pasian geelna zong hi ding ci mai ni aw. Pasian in ah amau a tate tungtawna bang khat ding in ah, tua hi in ah Pasian nasem nuam, Spicer ahi zongin ah, IAS ahi zongin ah, tua takah a kah nuam, theology evangelist lam le mate pastor line lam a zui nuamte, tuate sponsorship khat gel ding cih pen ngaihsun khia in ah, tua pen mun tuamtuam pan hi a zong tua bang na gel vua leh ko zong pa nuam ung cihna ahi zong mate tuate tampi tak hong om to in ah, tua amah i Pastor Pial Thlenga scholarship cih in ah tua kigel to ding hi cih maw. Tuni in ah amah i nasepnate bek tham lo in ah tuni in ah hong nutsiat tampi om ahih manin ah lungdam hang. I kah ding teng zong kap hang mate, ahi hangin ah tuni in ah Facebook ah ka cih dan in ah zong nui khawm lingling ding, zong kap khawm lingling ding. Topa in ah hih siapa hong zatnate zong in ah i lungsim a i gen, ka gen loh khak aw cihte zong mate tampi tak om. Bek tham lo hih teng ah hong zin lai a nuam i sakte zong in ah om kik nawn lo ding i cihte i lungsim khat na mahmah e maw. Ahi hangin ah thawhkik ni ciangin ah kimu ding cih pen i lungsim kip takin ah tuni in ah koih in ah, mailam nawt ciat ni cih maw, tuni in hong gen nuam ing. Ka gen nop lai pen, ka u in pen ko innkuan pen hong vei mahmah in Malaysia sawt om hong sa mahmah in ah, ko zong pen nungmah a na leng dektak e maw. Na leng dektak in ah, tua pen ka len dektak uh pen nungkum February ni 4 pen ka len ni dih uh hi in ah, amah February 15 pen a birthday kum 60 a cin ni hi in ah, tua pen amah lawp mahmah in ah, ko sang zong lawp zaw, amah gen gen in ah, aman a lawmte kiang khawng ah ci ngia dih ka hia ci a lawmte na phal nai lo in ah, tua dan a om in ah, aman pen nung len uh leh ko kiang hong tu masa ding, ko ka len nadih uh pen ka ni dih ni hong sa paih ciang a amau Nashville ah a leng masa dih hi in ah, ahi hang ka u in pen kei kiangah nong leng masa ding, ka birthday hoih taka lawm phot ding, pawlpi mite an vak dih in ah, hih siapan, ka u Mung in pen thu gen, divine service ah hun la ding ci in ah, amah pen lawp taka hun a na gel khin dikdek hi in ah, tua ciang ka len loh kik ciang amah zong na sa lua in ah, koi bang na sa deuhdeuh e, hih banga a nat, hih banga a nat haksatna hong tuah ciang bang aw na leng kha hi zen leng ka u hoih taka kem man mah dih veng ci in ah, kei zong ka lungsim a nat mahmah hun om e maw. Ahi hangin ah Topa in ah hoih pen dih e ding hong gelsak zaw hi ci in ah ngaihsun zel in ah, ka u pen banga ama thungen a ngai, a na ngai, online sunga a na ngaite na depression ngahten zong damna na ngah, cinaten zong damna na ngah cih dan hi in ah, ama thugen pen nungta ngiat in ah, kei bang ka ngaih ngaih hang a, teci pang dih in vak kawikawi, pawi thupi tak kham dih a cih hi in ah, kei bang ka lungsim ah pen a si thei dia tuat lo in ah, a gim mahmah zong mu den e, mu den in ah tawmkhat tung hoih pian le aw ka u dam in teh Topan sep lah nei lo ci in ah, a dam dih bekbek a ngaihsun, a gim mahmah pen mu, tui na leng zong a dawn theih loh kha nih bang pha in ah, a dangtak mahmah ta leh ka u pen a cinat hangin ah gen hak vet lo, amah pen ka tuana ci lo la phun se lo, om hithiat ci mai ni, a taten zong ka pa mahmah kep nop taktak ei ci in ah, amau bang sawt kem kha kisa lo e maw, tua dan hi in ah, a cinat hang zong kep hak vet lo, ka tuana lua cia thum ngaungau zong nei vet lo in, tua dan ang om pen Topa thupha sang mahmah sa ing in ah, tua ciangin ah, en bel sawtpi tak hong nuntakpih leh, a thugente ngai nuam, tua a cinat sung bang pen a teci pan dih tam lua mahmah in ah, amah la, a kam in la gen thei lo ci mai ni maw, a lungsim a phul kei in ah, ama tangthu gelhna pen pawlpi group ah zong om in teh, a cinat chemo thum vei a kikhai a pen ama tangthu, a sepna le na khat tua teng na na sim leu cin, kei tua ka sim zong ka tha ngah lua e maw, tha ngah lua, i khasiat a suah hun zong om e maw, tua a lai pen a muten hoih tak na simsak leu cin, tuni pen print kheh ding, mi khempeuh pia ding cih lungsim hi in ah, ka u Mung in na print kha lo maw. Tun, vawiin nia lo kal ho hi Zomi ṭawng hlirin ka sawi a, in hrethiam em? Ula boi khan lo let zel. Aw, ni e. Zomi pau bekbek a gen kai cia, ka sanggamten Zo pau a theih lo di la lau ai hang. I hun tawm ai cia maw, tuni in ah, ka unau ka sanggamte zong tuni hong kim mahmah, pawlpi mite la kim. Ui, hih zah taka nong pai uh pen ka lungdam lua in ah, hih, a man ciang maw, sanpiuh i vekin ne ni maw, limtakin sanpiuh hong nekpih un, ci hong zawn nuam i ngei le ka lungdam. Dena, sianu gen, siapa in ah a lai at tawp ci mai ni maw, tua ama i thu a gelhna hi in ah, tua pen ken Zolai tawh pian, bata piansak in ah, dena print khia ding ka ci a le laimai 10 val aih te a mate, a tua teng print khia inah no teng hawm leng zawng zo ding ka ih te a ci zo. Tua taka group ah hong koih ing inah mate, a deihte inah tua teng pana damtak inah na na sim vo ci maw, tua hong gen nuam ing. Inah nui zel ni i cih mah banga mate. Tua khit cianginah dente 11 khitte board review om ding na, hih khawng pan zong damdama en ding, a ngapte, vai a neite zong ciah ding mate, tua danah hun zang khawm ni. Tua khit cianginah nek le dawn ahi zonginah a om thei banginah gel khawm hang ci hong gen nuam ing. I leh lungdam. Hale, dena hong kipulak teng i vekin i zak hi inah, ken a gingkhia in hong ngen ning in, no zong na lungsim sungah na na ngetsak leu cin kiphawk khin lo thei ahi te maw. Inah thu ngen ni, kamzai ni. Inah naupangte zong thu na ngen un. Inah hehpihna tawh kidim kong biak uh Pa Pasian, nangmah ngitna le nong hehpihnate kicingin tuni-in ka it mahmah, ka ngaih mahmah uh na nasempa, Pastor Doctor Thenga, Topa, a nuntakna nangman nong laksak a, tua hangin kote hih banginah khawlkhawm inah tha kipia kihehnem hi ung. Kote kihehnepna in ahih leh Topa, bangmah picinna om lo ding ahih manin na Kha Siangtho in a dah a kap deuhte Topa nangmah in hong hehnepsak ngiat in. A diakdiakin a senangkawi sianu mahmah Topa nangmah in ompih inah thupha hong piaksak in, lungnop khamuannate hong guatsak in. Na piaksa a tate nih zong nangman thupha pia inah, a pa nuntak sungin amaute in zong hoihtak kemin donin, a nuntakna hong bei ciangin zong Topa, a pa i luang tungtangah nangma tungah lungdam kohna ahi zongin, mipite tungah Topa hanthotna hehnemnate ahi zongin, a neih theihnate uh ka muh ciangunah Topa nakpitakin nangma hoihna hi ci-in na min siangtho kong phat uh hi. Nangma minthanna hi zaw ngiat ta hen. Pa Pasian, tua bek tham lo inah, hiah Pastor Thenga i pianpih a sanggam a u a naute, a nungta laite zong mun tuamtuamah om uh hi. Topa, Tonsima omte ahi zongin, Aizawl a omte ahi zongin, Dalkhai a omte ahi zongin, Australia a omte ahi zongin, Nalan a omte ahi zongin, Spicer College a omte ahi zongin, a om omna uh ah Topa nangma hehnepna kicing na ngahsak ngiat ta in. Dah lo loin thu-um mite mah banginah lungnopna in lazaw inah, lungdamna in lazaw in, amaute in thatthak a ngahna uh na suaksak zaw ngiat ta in. Topa, lungdam mahmah ung ei. Tuni-in ka geelna uh om bangin zong hih banginah, a dahpih, a kahpih lawm le gual tampi tak zong hih lai munah hong omkhawm thei ka hih manun, nangma hong hehpihna hang hi ci-in na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian, kote inah ka sih uh ciang ka dah uh hangin, nangmah inah mi siangthote sihna hanginah a lungdam Pasian na hi hi. Topa, tuni-in nangma lungdam ni suak ding ahih manin zong ka nuam pha deuh uh hi. Pa Pasian, nangmah in minthanna hong tang ngiat ta in. Pa Pasian, hih takah Siamah Seni mahmah zong Topa nangmah in thupha pia ngiat inah, nangma hehnepna kicing tawh lungnopna khamuannate ngah thei ahihnate ka muh ciangin zong na min siangtho kong phat uh hi. Nangmah in a tawntungin na ompih inla, lungzuan khuangaihnate om nawn loin Topa, hih Pastor Thenga mah banginah a nungta lai sunte in zong nangma adingin kipiakhia ngiat inah, mite i it le muante hi-in, ama i sih khit cianginah nangma kammal om mah banginah, ama i sepna in a nungah zui ding hi na cih mah bangin, zui takpi in mi tampi takte inah ama thu gengen in ah nuntakpih ding ahih manin zong Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Na khempeuh Topa nangmah in na theih loh a piang khat zong om lo hi. A hoih penpen hun laitak mah in ah nangmah in a nuntakna nong laksaknate, a innkuanpih, a zi, a tate, a sanggam, a u a naute in telsiam in ah nangma min hong phatzawh nading uh na Kha Siangtho vangliatna tawh hong makaihsak ngiat ta in. A diakdiak in ah a kep pawlpi, Tulsa khua pawlpi mite, Topa, lungleng in khuangai phadeuh uh hi. Topa aw, nangma Kha Siangtho hehnemna na ngahsak in. Ama maban a zom ding, nangma nasem ding mite zong nangmah in na vaihawmsak ngiat ta in. Topa, hih ciang nong tunpih nuam mahmah ung. Ka neih lai uh vai khempeuh ah zong nangma Kha Siangtho in hong ompih in. A tate i vaihawmnate, a pa a phawkna un ah, a pa min tawh scholarship-te, a vaihawmnate uh zong a tangtun theih nadingin Topa, hun le vai khempeuhte ah nangmah in hong makaihsak ngiat lai ta in. Topa Jesu min suangin thu teng ngenin nangma khutkuang muanhuai sungah hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Kicing takin inntek thungetna hong neihsak Sia Suan Khek le inntek thuzaksakna hong neihsak Sianu Siapa tungah lungdamna ko hang. Dah mai thei lua ih cianga Sianu in ah kua a cih ding pen giat a ci khial hong kineih pak e. Tua khit tak ciang bang hiam cih leh Sia Thenga in ah zazang tampi tak kilumlet hi, hong kilumletsak hi a cih beh, hong kikhelsak hi a cihnopna hi zaw hi guai, kilumlet a cih, zazatna pan zat lohna kikhel hi a cihna hi. Tuna i hunte ban zomto ni in ah, Siamah Hung Hoih la sam ni in ah, tua khit tak ciang eite kha an tawh an hong vak ding, hanthotna hong pia ding i siapa Sia Thu Mung, amaute gel zahtakna lianpi tawh kizom in a sam hi ni. Koi khut beng suak guai. Halleluiah, halleluiah. Siapa tawh ka kihu tak ciangin ah, yes, lungtun ciang, lungtun ciang mate. Topa min phat khawm ni hong ci in ah, ken ama hun nunung ah sa ding a kiging lo mah hi ve, ahi hangin ah siapa zong om leh lungdam mahmah ding ci in lamen ing. Na khempeuh Topa theih loh a piang om lo ahih ciangin ah Topa in thei cih la tawh siapa hun nunung. Simlei i nuntakna in bel ciangtan hun khat a nei hi a, tua hun tun ciang Zion khuapi a i ciah ding. Tua lai mun ah natna sanna gibang khennate om nawn lo. Hih tui khempeuh Honpa khut in hong nul ding hi. Tun bel thuak zo kei kha mah ni, tun bel telsiam kei kha mah ni. Hih bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ni. Topa theih lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Na lungmuannate kisia in, na lametna hong bei zongin, bangkim a bawl thei pan nang hong nusia lo hi. Khuavak sungah na pai zongin, khua Tua mialpi sung na nawk zongin, aman hong cing, aman hong kem, hong ompih hi. Tun bel thuak zo kei kha mah ni, tun bel telsiam kei kha mah ni. Hih bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ni. Topa theih lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. I vekin sakhawm ni maw, tun bel. Tun bel thuak zo kei kha mah ni, tun bel telsiam kei kha mah ni. Hih bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ni. Topa theih lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen a taktakin ah sigal hi lo hanga i siapa phawkna pawi a bawl i hi zaw hi. Tua ahih manin ah i siapa i phawkna tungtawnin ah Pasian tawh i kizopna thaksuaksak ding hanga Topa i itna pen nidanga sangin ah a thuk zaw in ah khan ding hi hang. Ahih leh i hun pen tampi om lai hi maw, tampi om lai hi. In i siapa hong nusiat pen ahih leh kal khat bang hi ta a, nusiat a kipan a omna pawlpite makaihna tawh hehnepna hun manmanin kibawl a, hehnep thapiakna i zaksa teng zong kicing lel dingin ka lamen hi. I Lai Siangtho zong kibang ahih manin a thak zong om tuan lo hi, hehnepna kammal maw. Tua ahih manin ah hun tampi lak sawm lo hi hang. Lai Siangtho mun thum khawng kong sim ding a, tua tawh tha la khawm ding hi hang. Dentak ciangin media ten ah hong huh hen la, a PowerPoint zong ka bawlsa in, ahih hangin ah ken hong len nawn kei a, kisapnate dawksak ziauziau ning maw. In hun sau zang lo ding hi hang. Hai le, tuni in ah ei khempeuh i thalak khopna dingin ah i thulu bang vawh ka hiam cih leh, Topa'n a hoih pen mah deih hi cih tawh thalak khop ding i deih hi. Topa'n a hoih pen mah deih hi. Sumpi don vai dektak zen mate. Piakkhiatna vai dektak hi. In, tuni takin ah diakin hih lai munah hong paikhawm mimal kim ahi zongin, online tungtawn ah hong en pawlpi mi, Zomi, Mizo le a diakin i siapa i innkuanpih a zi a ta u le nau sanggam a dah a kap mimal kim tungah i Pa Pasian kiang pan hong pai hehnepna bucing hong tung masa ta hen. Tua hi kisap. Kha Siangtho in ah ama kiang pan hong pai tawldamna bukim a dah a kap mimal kim tawh hong tungsak ta hen. Dena i pulak sam mah bangin ah i siapa pen Siamah Sianite a kia hi lo a, mate Sianu Rualita kia hi lo a, Zomi khempeuh, Mizo khempeuh maw, Adventist te zong bek hi lo in ah, Zomi khempeuh, Mizo khempeuh i siapa hi a, amah hangin i vekpi in i dah a, tua ahih manin ah inntekten na aituam lak uh leh no gim lo ding e maw. Kineisak lo ding mate. Ko a hi cin ah aituam lak lo in ah, aw, Zomi khempeuh, Mizo khempeuh hong dahpih hi cih tua na phawk uh leh, hih khempeuh hong puakpih hi cih na tel uh leh na van uh hong zang ding a, bek tham lo in ah Jesu in zong hong puakpih hi cih i phawk a leh i tawl hong dam semsem ding hi. Thudangte i lut ma-in ah siapa tawh ka lungdamna tomno cik gen ning in. In, dena i gensa mah uh in a ban zom ziau ni maw, gensa teng gengen nawn kei ni. 15 kum in ah Malaysia hong pai in ah thu hong gen a hiah. Ka man kizaihna hi pah maw, ka kimuh cil hi pah hi. Tulai sang bel tawm hoih zaw deuh lai ing tua lai maw. Nungakten gal le tet lai ci ni tua lai pen. En, tua 15 kum September kha kimu in ah tua a man ciang ah, Malaysia man ciang ah, ZAC ah kizom phei a, kal khat mah thugenna evangelistic meeting kizom phei in ah, tua tawh tom gen le hang hih meeting hong man ci ni maw, amah sang kah laitak ahih man ah, hiah ban tuamtuamte media te damdam dawksak un la. Tua tawh hun hong pai in ah 17 kum ciang in ah khatvei kisam kik a, vaidawnate den ciang dawk in cin, a mi teng i theihsa i ta kigenken nawn dan in maw, na na en un la. Tua takah hun nuamtak, 17 kum February kha ni 4 pan 11 sung kizang in ah, tua a man ciangin ah a kigen kha lo. Hiah Khanan ah maw, Srikut ciangah Khanan biakinn ah kal khat kizang leuleu a maw. A mante om in cin, tua takah Zomi ahi thei teng in ah, Topa kammal kizakhawm a hun limci tak kizang hi. In, tua kawmkal ah bang om hiam cih leh hih Malaysia hong pai masak lai-in September kha mate, beidong hong om in ah, tua tak ciang ah sangkan va ciah kik a, tua pan ah ko kiho toto in ah, man tua hong pai lai-in bang hiam cih leh kum thak ciangin ah Kawlgam ah ka ciah ding a, pangpi ah thugenna ka nei ding uh hi, camping khawng zong om ding hi hong ci in ah, aw, tua hi leh ci in ah, sia aw, tua na pai ciang ka khua an langah pel lo na paisak in ci in ah ka kiho uh a. Tom gen leng tua man ciangin ah, pangpi pan a man ciangin ah, khamtung ah an langah va kah tawh in ah a zi mah tawh, mate, hi in ah, hiah ka nu bang tawh man na kizaih khawm uh maw. Tua tak ciangin ah, khamtung a kah tak ciangin, a diakin khuakim khuakiang, a diakin ah Zogam ah i siapa pen min hong thei zaw deuh. Hih Malaysia khawng tua lai 15 pen online tua za hat nai lo maw. Ang tua khamtung ah hong sik to ciangin ah Zomi khempeuh i siapa i theihna khang a, itna khang in ah, amah hangin ah khuata nangawn ah, khuata dong ah mi tampi takin ah kha khanlawhna, mate, kha lam phattuamna kinei ahih manin ah, ei khempeuh a dingin ah kha lamah i pa taktak, i sia taktak hi cih gen nuam phapha hi hang, lungdam a ko hi hang. Ai le, Lai Siangtho a masa simkhawm ding hi hang. Phatna Late dawng 116, tang 15na simkhawm ni. Hih version pen original tawh kituak penpen kammal hi in, ei theihna zong khat om in, tua zong man mah a hang na hi, original tawh kituak pen simkhawm dih ni. Ama mi siangthote sihna in Topa muhna ah manpha hi. Ama mi siangthote sihna pen Topa muhna manpha mahmah hi. Ken tua behlap nuam lai maw. Manpha hi ci ziau maw in, manpha mahmah hi. Bang hang hi ding hiam? Tangthu khat tom gen le hang. Kumpipa khat om in ah, paak huan hoih mahmah bawl in ah, paak a hoih theithei hong cing in ah, paakte hong gol hi. Ni khat ni teh a huang suang pai in ah, kumpipa in ah en kawikawi in ah, paak lak panin ah hoih a sak pen lo ziau hi. Bang hang? Ama a hi ven. A lawh takteh hua lamah a hoih pha lo pen lo lo in ah, a hoih pen mah lo, a hoih pen mah deih hi mawk ai ve kumpipa in. Aina, tua mah banah Pasian in zong, i siapa zong ama hi a, ei khempeuh zong ama a i hi a. I gen khempeuh siapa phatna vive manah a hoih pen mah siapa in deih a manah hong laksak hi ding hi ci-in ah ka deih bawl hi. Tua bang i cih teh ei teng bang deih pha lo, hong iplah pha lo cihna zong hi pah sam lo hi. I hoih hong ngak suak ve mate. I hoih hong ngak hi. I pa in ah i hoih hong ngak a, i hoih ding hong deih lua hi. I siapa pen a hoih penpen mah deih manin ah kumpipa in ah a hoih penpen mah a lo hi ci-in ah tua tawh a khatna i kihehnep ding i deih hi. A nihna Lai Siangtho sim ni. Isaiah 57 tang 1 le tang 2 simkhawm ni. No zong na sim nop uh leng simpih unla. Hih tengah bangci hiam cih leh kamsangpa Isaiah in ah thuman mipa si a, kuamah in tua thu ngaihsut in nei nawn lo hi. Kuamah in a theih loh kalin thutak mite si uh hi. Bang hang hiam cih leh tuahsiatna panin thuman mipa kilakhia a, nopsakna ah amah tum hi. Thutakin a gamta mite in a sihna uh ah nopna ngahin tawlnga hi. Hih lai munah i deih in bang hiam cih leh kamsangpa tungtawnin ah bang i phawk ding deih hiam cih leh Pasian in thutang mite, thuman mite it in ah hih leitung tuahsiatna panin ah lakhia a, nopsakna sungah tawlngasak hi. Tua pen ahi ve a lungkimhuai maw? Ei a dam laite bel nasa hang mate, nasa hi hang. I lungtangah bang om hia lei, i siapa hong sih tak ciang Pasian in a tuahsiatna pan lakhia in ah nopsakna munah tawlngasak. Hi mah leh en bangci, Topa bang hang, hi lo hia mate, Topa bang hang? Dotna tawh kidim maw, Topa bang hang? Ka thungetna hong dawng lo na hiam? Dotna bekbek tawh kidim hi, khasiatna bekbek tawh kidim hi. Ei lam pan a hangin ah, den a i sim masakna, ei bang hang Topa aw ci-in ah khasiatna tawh, hehna tawh i kidim laitakin Pasian in ama mi siangthote a sihna manpha sa a, leitung tuahsiatna panin ah lakhia in ah nopsakna munah tawlngasak ahi ve. Tua pen Lai Siangtho i gen hi. In, mipilpa in ah Thilsia sungah bangci hiam cih leh, na suah ciangun dah unla, na sih ciang nuam un ci. Tua pen Lai Siangtho hong hilh dan hi citciat hi. Ei a tawh kituak pha kei mate. Lai Siangtho a zui nai lo vive dan hi ve, vekpi a maw, piangthak tawh piangthak lo tawh. Lai Siangtho hilh lian bel, na suah ni sang un ah na sih ni un lungdam zaw un, cih Lai Siangtho hong hilh hi. Bangbang ahi zongin ah i siapa pen i Pa Pasian in it mahmah ahih manin hih leitung tuahsiatna panin ah lakhia in ah nopsakna munah tawlngasak hi, cih tua a nihna i phawk ding deih hang. Bang hang hiam cih leh, tuma kum 6 kum 7 lai-a hong nusiasate tu-in hong thokik leh bang a ci tam? A gentehna na i a sia khualtawngte pawl, khuapih tuma kum 6 kum 7 lai hong si khinte hong thokik leh khua muh ciang bang a ci ding ei a, mate. Ui, Tedim khawng a te, Kawlpi a mun tuamtuam ah, ahih kei leh nungkum a Mandalay kimtak zinling ziahziah ven maw? Tua teng thokik leh ka laisai a sih mah met kisa zaw ding ei maw, gentehna mawkmawk in. Cihnopna, Pasian in thuman mite leitung tuahsiatna panin ah hehpih ahih manin ah lakhia in ah tawlngasak hi. Mailam ah bang a sia zong piang ding kuan thei mate. Tua ahih manin ah hih pen Lai Siangtho in na sih uh teh na nuam zaw un a cihna a mawk ci lo in ah a hang a deihna om ahih manin ah hong gen ahi hi. A thumna Lai Siangtho simkhawm ni. Mangmuhna 14, tang 13na. Media ten hong lak ding a sim ding hi hang. Tena i siapten zong pulak khin uh hi. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 14, tang 13na ah Mangmupa tungah Pa Pasian bangci gen, bangci lah hiam cih leh, tua ciangin vantung panin awging khat ka za a, tua kipanin Topa thu a si mite bangci mi hampha mahmah ahi hi. Tua kipan maw, tua kipanin ah Topa thu a site pen mi hampha mahmah hi, cihna gelh in hong ci hi. Tua khit teh vantung pan awging in a cih khit teh bangci lai? Kha Siangtho in zong hi takpi hi, ci-in ah Kha Siangtho in zong thukimpihna, bang hang hiam cih leh amaute nasep tham, na tha manin amaute zui ding ahih manin a nasep gimna panun tawlnga in nuamsa in om ding uh hi, ci-in dawng hi. I siapa pen a nasepna thaman in zui ding ahih manin ah tawlnga in nuamsa in om hi. Tua kipan Topa thu ah a si mite a hampha mahmah hi hi. Amaute a nasepna pan Pasian in tawlngasak hi cih i Lai Siangtho thum teng tawh tha a lakhawm i hi hi. Thupiang tomno ci khat a tawpna dingin gen nuam lai ing. Bang hiam cih leh 1850, 1860 kim hi-in ah Abraham Lincoln te hun lai-a thupiang hi a, ama hun lai pen sal silai cih mate a khauh pai mahmah laitak hi-in ah, tua hun lai-in sila a hau mahmah mi, boss pa kamsiatna tawh hong si citciat hi. In, amau Khristian gam hi veve ta ahih manin ah, hun tawpna maw, sivui hun dingah pastor pan zong thangah takin ah hehnep thugenna thapiakna hong nei hi. Tua pastor pa pen hih dan ah ka mitkha ka bawl ciang i siapa maw, Sia Thengah dan hi dingah um ka hi ve, thangah taka sihna tha pia ziahziah, hehnem ziahziah in ah thu gengen in ah, aman zong ka tawp kuan ciang bang gen hiam cih leh, sanggamte aw, hih inntekpa pen, tuni a hong nusia mihaupa pen vangam tung pelmawh ding hi ci hong gen ziahziah hi ve, thangah tak hong gen ziahziah. Tua mihaupa pen vangam tung ding hi cih lim gen lo kei ahih ciangin, tua a nasem lakah a muan mahmah khat pan ah a lung om thei lo, nuamsa lo, a koi hiam a khat teng sukha ahih ciangin, mipi lak pan hong ding to-in ah, siapa aw, tawmcik khat hong gen nuam ing. Pastor pan gen sin aw le bang hia, hi mah hi. Tuni-in ah nang hih takah hehnepna, sivuina tha nong pia, inntekpa mihaupa pen vangam tung pelmawh ding hi ci-in ah nong gen hi. Ahi hangin ah tung lo ding hi ci maw, kan kuat hiau nasem pan. Bang hang maw ci, pastor pan ah, hi mah hi, sia aw, ka pu pen, ka pu pen ka it mahmah hi, aman zong hong it mahmah in hong muang mahmah hi. Nidangin ah a pai nading, a sep ding khempeuh kei tungah hong gen lo-in ah koimah pai lo a, bangmah hong sem ngei lo hi. Tua ahih manin ah a sih ma-in ah vangam khatvei bekbek hong gen ngei lo ahih manin ah vangam ah tung kenteh, pai kenteh ci, suang pet ngam hi ci maw, kai ve. Suang pet ngam. Khasiathuai i sa na guai. Khasiathuai mate. Ei zong i naseppihte khawng tuang cih na mel na ci uh na, i khansappihte khawng a, en la gen ngam lo hang a, maidei khawng at ciauciau i cia. Table vangam tung kei mawk in nang kici tam ngel thei de maw? Ahi zongin ah tuni-in i siapa bel vangam tung pelmawh ding ci-a suang pet ngam vive leuleu hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi a kilamdangna maw, a kilamdangna tua hi. Tua ahih manin ah i siapa in a dam lai-in ah vangam thu bek gen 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 ahih ciang, ama thei ngei tawh, thei ngei lo tawh in ah, siapa pen vangam tung pelmawh ding ci-a suang pet ngam vive hi maw kai. Tua dingin ah i siapa in ah thu hong gen hi tuni-in. Maw, sermon hong nei hi. I siapa in sermon hong nei hi. Tu laitakin ahih leh ama nuntakna pen Khazih sungah ihmu hi a. Tua ahih manin ah amah ei pau takin gen leng si ta a. Amah si ta ahih manin ah ama thugengenna mun pulpit pen dai ta dih phot ding hi. Dai ta dih phot ding hi. Ahi zongin ama thugengenna mun pulpit a daih zenzen hangin a thugensate pen si tuan lo, bei tuan lo-in ah kithawn toto, kithawn toto, kithawn semsem a, amah hong nusiat khit ciangin ah bangci, a thugenna teng kishare ziahziah, kingai ziahziah. Ko innkuan bangah phone nei tengin ngai in ah, beng hong sia ci-a hat nop phial a om e maw? Amah khat tate in amah ngai, lamate amah ngai, a sia genpa lah kibang. Cinopna, ama thugenna mun pulpit a daih zenzen hangin a thugen pen lah kithawnto semsem, kithawnto semsem a, mate, Jesu kum kik dong kithawnto semsem lai ding hi. Tuan eite, mate, a dingin ah i lungkiat ni ciang, i thanem ni ciang, i thathak ngahna hi ding hi. Tuni-in ah i siapa in ah ama sihna tungtawn gen sermon khat in ah bang hiam cih leh, Den ama sepsate inntekte in hong gen hi. Khatvei lai-in i siapa pen ama kammal pan mahmah zong i zak hi a, Kha Siangtho tawh ka kidim zelzel hi ci mate. Kidim tawntung ing bel ci keng, ahi hang Kha Siangtho tawh ka kidim zelzel hi. Cinate hong ka damsak a, dawiveite hong ka hawlkhia hi. Tuisiat lohna munah tuisiang nangawn a piangsak, a thungetna tawh maw, upna tawh thungetna hangin. Ahi zongin amah cinatna tungtawnah thu nang nget kha ngel ding hi. A ziatan zong ngen a, en zong i ngen hi. Bang hang Pasian in dawng lo hiam? Ei Zomite kihemna Pasian deihna hi i ci a, ahi zongin ah ken bel Pasian deihna hi ka ci nuam kei a, Pasian in phal hi ka ci nuam zaw hi. Kha Siangtho tawh a kidim zelzel pa nangawn natna gilo, cancer natna tawh a nuntakna bei mawk ahih leh Kha Siangtho tawh a kidim ngei lo ei a dingin ah lungkhamhuai zaw lo ding hiam? I siapan thu hong gen hi. Tua ahih manin ah Pasian a hoih penpen mah deih a la ahih manin ah ei zong i siapa a khekhap i zuih zawh nadingin ah mate a sermon-te ngai kikkik in ah, aw, Kha Siangtho tawh kidim zelzel pa nangawn natna gilote thuak in ah a nuntakna bei mawk hi leh kei a lauhuai zaw lo ding hiam ci-in ah i bilte puaksak in, i bilte hong pha in, i mitte vaksak in a khanglo tawm bangin ah i siapa nusiatna tungtawn in ah Pasian itna khangsak ding hang a, i dahnate zong ama sermon tungtawn ah kihehnepna in zang ding hi hang. Tuni-in Siamah Seni, nang kiang dah kisak in, Sianu Ruali, mate, Judson-te, Andrews-te, no bek a dah kisak kei un. Jesu in hong dahpih hi. Jesu in hong thuakpih hi. Jesu in hong thuakpih hi. Lazarus sih lai-in a sanggamte kah lai-in na kahpih hi. Tuni-in ah Jesu in hong thuakpih hi, hong kahpih hi ci i phawk a leh, zanin ei kia i muh theih loh i kah ciangin ah i thuak dan khat hong nuam ding hi. Sunin lengla nei lo ei kia om tak ciang zong i thuak dan khat hong nuam. Kei kia kap hi kei, Jesu zong hong thuakpih, hong kahpih hi ci i phawk a leh thuak dan hong nuam ding hi. Jesu in ah i dah laitak hong thei taktak hiam? Sianu, na dah laitak hong thei hiam? Muanpi, Jesu na dah laitak hong thei hiam? Sia Sutawng, Topa na dah laitak hong thei na? I dah laitak Jesu in hong thei hi. Ai le, tawpna dingin ah Jesu in hong kem hiam cih la sakhawm in ah i hunte hial bawl ding hang. A lam kem hi, ken ka Jesu in hong thuakpih mah hi, ka dahna hong theihpih mah hi ci a leh ding kawm in ah phatna la sakhawm ding. Sunin hawm nuam lo in zan a lauhuai laitak hong Kumpa in hong kem. Ka lampi sau in a gimhuai a. Ka lampi sau in a gimhuai a, van gik buai in kikem khia hi. Ka lamna sa in lungsim a nat ciang Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi. A hong kem hi, ken ka thei hi. Ka dahna hong thuakpih hi. Sunin om nuam lo in zan a lauhuai laitak hong hong mial ciangin, sun khua vakin a hong mial ciangin, kei kiangah hong nai, hong kei kiangah hong nai, hong hiam. Ka lampi mialin lauhuai a tam ciang, Jesu in kei hong kepia. Mialin lauhuai a tam ciang, Jesu in kei a hong kepia. A hong kep hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong nuam loin zan a lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. Haksa zen ka thuak laitakin, haksa zen ka thuak laitakin, zan tawntung khitui luanna tawh, zan tawntung khitui luanna tawh, hong hon ding om lo ka dah laitakin, hong hon ding om lo ka dah laitakin, Jesu in kei a hong kepia. A hong kep hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong nuam loin zan a lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. I itte tawh mangpha kipia in. I itte tawh mangpha kipia in. Lungkham lutang nat a bei ciangin, lutang nat a bei ciang, Topa in ei bangci-in hong mu diam? Topa in ei bangci-in hong mu diam? Jesu in kei a hong kem hi. A hong kem hi, ken ka thei hi. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong nuam loin zan a lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. Ka dah laitak hong kem Pa, nang bang Pa kong neih man ka lung a dam mahmah hi. Pa Pasian, tuni tuhun a dah ka phadiak lai munah ka sianu Seni ahi zongin pianpih u le nau sanggamte le siapa Sia Thenga i a zi a tate u le nau sanggam pawlpi mite, nangmah in a dahna khituite na nulsak inla, a dahna vangik khempeuh na dawnzangsak ta in. Pa Pasian, na piaksa a zite a tate masuan ding a beisa hunah Topa, tavuan a laksak pan mailam tavuan laksak inla, nangmah ompihna a zaizaw a lianzaw in amau innkuan sung na kilangsak ta in. A nusiat a pawlpite hong Topa, na Kha Siangtho in na tonpih in na makaih den ta in. Pa Pasian, aw den mahmah tak ciang zong a luang hute han kitangsak ding, tua teng khuahun sia thusia la siam het lo in ah lungkim huai takin a vai khempeuh gualzawh dong nangmah na ompih la na makaih den ta in. Tuni-in ah ka siapa hong nusiatna hangin na Kha Siangtho in mimal kim hopih inla, aw Topa, nidanga ka ngah ngei loh nangmah tawh thak kizopna, nangmah kong it zawk semsemna hi dingin ah hih dahna khempeuh thuhoih le thupha hong heisak ta in. Tuni a hong paikhawm a dahkap lungleng khawngai mimal khempeuh le siapa i a nusiat a zi a tate khempeuh tungah i Pa Pasian kiang pan hong pai daihna thupha ahi zongin, Jesu Khazih i hehnepna thupha le Kha Siangtho i ompihna thupha tu le a tawntung om den ta hen. Vekpi tukik ni le, vekpi tukik ni-in ah i siateng piak a le tui-a dingin ah Sia Lian Bawi hehpihna tawh lungdam kohna neihsak ni-in ah zahtakna tawh cial ni aw. Sia Lian Bawi, amah a khuapih zaw deuh ahih ciangin ah neng ngaih zaw deuh ni. Thungen ni le. Pa Pasian, na nasempa tawldam dingin ah nong laksak nungsangah Malaysia om thu-um mite, na mi siangthote zongin ah tuzan-in ah nangmah phatna late sa-in ah khat le khat tha kipia-in kihehnem in ah hun nuampi nong zawhpih manin ah kote laizangah na hong sem Kha Siangtho Pasian na tungah lungdam ung. Tu-in ah taksa adingin ah inntekte in ah hong luikhiat uh ankuangte, buhcimte zangkhawm ding hi ung. Pa Pasian, hihte ka zatna uh hangin ah a diakdiakin na mi siangtho pa tungtawnin ah hong luang nangma nong deihsak sathau nilhna mimal khat kim ciatin ah ka ngahna uh hong hisak in ah, nang adingin ah citaktakin ah a nungta mimal kim ka suahna uh le a dahkap khitui luang mimal kimte adingin ah kihehnep zawhna, khituite a kanna, nangma sungah thathak, upna thak, lametna thak ka neihna hong hisak in ci-in ah ka Topa Jesu min suang lungdam ko-in nong piaksa ankuangte ka umkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Guai, lungdam lua ei maw. A diakdiakin ah hih a music group te zong maw, Topa'n thupha hong piaksak hen la, Topa'n hong zatsak he semsem ta hen. Tuni-in ah kong cial lamin ah ka ngaihsun kei uh a mate, i siapa i pahtawina, i talent tek tawh ahih manin ah maw, Topa'n na talent uh hong pungsak semsem ta hen cih ka thungetna uh hi ei maw. Lungdam ei le guai, a ne lo peuhmah in ah kuamah om kei ni aw, ne tek ni ei. Hih tengah manla nuamte zong maw, manla in ah ahi zongin ah, tua khit ciangin ah hih teng panin ah tua Tulsa FB panin ah mate, a live uh kihong thei ta in ci. Body view pen om ta in, kipan ta in nei ing aw. Screen panin ah i nek kawm in ah zong damdam in ah en ni in ah. Tua khit ciangin ah Mallory bus pen 11 le a lang ka ci uh hi in ah. Dam in ah ne hi cian ni aw. Tua khit lam hi in ci aw. Kisuang kei vo, dam in ah ne phot ni in ah. Guai, a sabuai a bang khat teng lah kinei tuan lo mate, na tawi tengteng in ah na ne ne vo maw. Tampi tak bawl ung ei aw, tampi tak bawl ung ei. Guai, hih teng a ne ve ua sia. Hih teng a tu ve ua, le ka ve teo. Hehpihna tawh man, media te in ah siate man zaihsak pak ve ua. Sanggam teng tawh. goodbye and mourn over the loss of a friend, we look forward with longing to the day when Jesus will return and the resurrection of those we love Pai vua le, pai vua le, siama sening sam ei. Sanggam teng. To everlasting life. I pray for all of us, Lord, that you will comfort us, that you will help us to be faithful to your calling until the day of Jesus Christ. And today we look forward with longing to the land that is fairer than day. Today we hurt, but by faith we can see it afar. And the Father who waits over the way, Lord, please carry us faithfully to that day. Be with us today. In Jesus' name, amen. Hello. Tua thu ngetsak pen conference ah secretary lai-atpipa hi in ah, tuni thu ngetsak manin i lungdam hi. In tuni leitungah ahih kei leh Zomi SDA Tulsa adingin ahi zongin, Zomi Seven Day te khempeuh adingin ahi zongin, siapa le a innkuante, meltheih u le naute, leitung bup a om Mizo SDA te adingin zongin, leitung bup a om Zomite, Mizote khempeuh adingin ah, tuni pen i dah pen ni ahi zongin eite in ah Pasian sungah dah i hih manin ah, tuni hih lai-ah i siapa, i pa, i pasal, i pu, Pastor Thlenga i luanghawm a hun nunungah hong pai thei, online pan hong ente ahi zongin mimal kim i biak Topa in ah a masa in thupha hong pia ta hen. A masa in ah, all minister, pastor, Guai, damtakin a ne ni aw. Pasian nasem khempeuh, TV panin ah i et kawmin ah mate. Seven Day pan, Far East pan, Full pan, ZBCM pan, koi pawlpi khempeuh panin ah, minister khempeuh, tuni hong pai thei khempeuh, teacher, school teacher, would you please stand up that all the audience may see you. Hong ding un, hehpihna tawh Pasian nasem khempeuh, minister khempeuh, a zenzenin tutna a on lai le zong, minister khempeuh hih lam pen, minister te ding hi in ah, tutna gual khat, gual nih, gual thum, gual li khempeuh, Kei le man a la nuamte na na pai zungzung. Minister te, a tu nai lote khempeuh zong, hih lam pen minister te tutna ding hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Na tu kik un, lungdam. Tua ciangin ah i siapa pen a tapa Judson in ah ka pa Zomi suak hi a cih mah bangin ah amah pen Zomi in hong pai-in, SDA in hong pai-in, Mizo in hong pai-in, bangkim takin hong pai ahi a. Tuni in ah amah a ngai a hong pai, amah hun nunung a hong pai, a diakin ah mun tuam gam tuam Tulsa ahi lo, out of state, Maryland a tang e maw, Indiana pan maw, North Carolina pan maw, Des Moines pan maw,